Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib thiab cov mloog hmov tshua sawv daws, zoo siab ntau muaj lub caij nyoog zoo rov qab los tham dab neeg piav pem rau peb mloog kev lom zem txuas mus ntxiv thiab. Nyob li hnub no los kuv npaj tau ib zaj ntawm no, kuv yuav los tham txog Zab taw dais mus tua zaj. Zaj no kuj yog ib zaj muaj ntsiab lus zoo mloog thiab lom zem kawg nkaus. Yog li no txawm kuv muab tham tau zoo li cas los cia siab ntsuj ntsoov hais tias kuv tsoom saib nej sawv daws yuav ua siab ntev soj qab nrog kuv koom mloog zaj dab neeg Zab taw dais mus tua zaj no ib nyuag pliag kev lom zem raws li nram qab no. Zaj dab neeg lub chiv keeb mas muab tham mus hais li no na, hais tias thaum ub ces muaj ob tug kwv tij kwv npawg, ib tug mas hu ua Zab ho ib tug mas hu ua Vwj Xwm no. Mas Vwj Xwm thiab Zab nkawd puav leej yog me nyuam ntsuag ib yam nkaus, tab sis Vwj Xwm no mas neeg ho zoo nraug me ntsis, tab sis Vwj Xwm no mas txiv yeej tuag lawm puag thaum yau yau, yeej tsis pom txiv ces nws loj tiav hluas tiav nraug los muaj 20 tawm lub xyoo txom txom nyem tsis muaj nyiaj mus yuav poj niam lauj. Tsis tas li ntawd los nws niam tseem dig dig muag tsis pom kev thiab, niaj hnub mus ua zog, niaj hnub mus ua luag qhev, mus thov zaub thov mov los rau nws niam nkawd ob niam tub ntawd noj xwb. Ho Zab no mas, Zab yog me nyuam ntsuag tiam sis Zab niam ho tsis dig muag. Zab niam los kuj laus laus lawm thiab, tab sis nws niam tsis dig muag ces tej yam hauj lwm leej niam ua tau los niam tseem ua tau zog. Ces muab hais los txog Zab nkawd ob leeg ua zog noj ces nkawd txom nyem tsis cuag li Vwj Xwm no na. Muaj ib hnub ces Vwj Xwm txawm pais ua tswv zos lawv qhev ces mus ua lawv qhev tshav ntuj kub kub ces mus ua lawv qhev them teb lauj. Ces tswv zos txawm ntiav ib pab neeg mus ua lawv qhev. Ces hnub ntawd ces tswv zos tus ntxhais mus nrog lawv ua teb thiab ces tswv zos txawm hais li no na: Rau rau siab na, tav su tshav ntuj kub kub lawm, leej twg kab xub nto ces twg twg xub los so, ho twg twg tsis rau siab kab nto tom qab ces twg mam los twg na. Hais li no ces zaum no ces tshav ntuj kub kub ces Vwj Xwm thiab tswv zos ntxhais ntxawm nkawd tuaj ua ke lauj. Ces yog li no ces Vwj Xwm hais rau ntxhais ntxawm hais tias, Ntxhais ntxawm lawv hais no rau koj lawv, koj txiv yog tus tswv, tsis tas li ntawd los koj yog tus tswv teb thiab. Tshav ntuj kub tag npaum li no, twb tshaib plab tas npaum li no lawm, lub hnub twb pheeb hlo li no, koj txiv tseem tuaj pem luag teb hu peb hais tias zaub mov siav tag lawm, tab sis peb ua teb tsis nto luag mas tsis tau pub noj su, leej twg rau siab leej twg kab xub nto ces leej twg tau su noj, hais li no mas. Yog li no seb koj yuav hais li cas lawm, koj twb yog tus tswv thiab, yog koj tsis ua ces koj mus chim twg ces peb mus chim twg xwb. Mas yog li no peb yuav tau rau siab sib tw ua teb, leej twg kab xub nto mas leej twg xub tau mus noj su. Hais li no ces zaum no ces tswv zos ntxhais ntxawm txawm hais tias, Vwj Xwm, yog koj hais li koj ces koj yog txiv neej muaj zog ces koj ua ua ntej ces koj tso kuv tseg ces koj kab xub nto koj kuj tau su noj, es yog tshav ntuj kub tag npaum li no es yog hais tias kuv kab tsis nto ces kuv kuj tsis tau su noj. Hais li no ces Vwj Xwm txawm hais tias, Yog li ntawd ces ua li no, kuv pab koj yom, kuv pab koj tso wb tu teb rau lawv tso, wb rau siab wb kab xub nto ces wb xub tau su noj, tsis tag li no los wb xub tau mus nkaum tshav. Hais li no ces Nkauj Ntxawm txawm tias, Ua li ntawd na Vwj Xwm na, koj pab kuv tso wb kab xub nto ces wb xub mus so xwb, rau qhov tshav ntuj kub thiab kuv tshaib plab dhau lawm, yog kuv mus ua ntej cov zog yuav tsis ua teb li koj hais tiag thiab no ces ob tug me tswv zos yeej hu li ntawd pem luag teb tuaj lawm ces ob tug me txawm hais rau sawv daws tias, Rau siab na, leej twg tsis rau siab ces twg twg kab poob qab ces kav liam, twg twg xub nto luag ces twg twg xub tau su noj ntag na no ces Vwj Xwm thiab Nkauj Ntxawm nkawd ntag lawv tuaj loo ib sab ces nkawd rau siab ces nkawd kab xub nto lauj. Nkawd kab xub nto ces mus txog ntua pem tsev teb ces nim no tswv zos txawm tias, Ua cas nej twb los lawv ho tsis tau los? no ces Vwj Xwm txawm hais tias, Tswv zos, koj twb hu hais tias leej twg rau siab leej twg kab xub nto ces twg twg xub los so no ces wb rau siab wb kab xub nto ces wb kuj los so, ho lawv cov tsis rau siab ces lawv ua nto ces twg lawv mam los so. Yog li ntawd ces neb kab xub nto puas yog? Wb kab xub nto lawm, lawv tsis tau lawv poj nram nruab nrab teb na. Kav liam puas chawj, lawv tsis rau siab ces neb kab xub nto ces neb los ua ntej no ces los txog ces ntxuav tes ntxuav muag ces neb xub los txog ces neb xub noj su ua ntej na. Los txog nkawd xub los so ua ntej ces nkawd los noj su lauj. Hnub ntawd ces tswv zos ntiav neeg ua teb ces tswv zos yeej nrhiav me zaub me mov txhij vog, me nqaij qaib nqaij ncau nqaij xwv txhij vog tib si ces nkawd los txog nkawd twb los noj mov tag, ntxuav tes ntxuav muag tes taw dawb paug ces mus pw khaum tes khaum taw tom niag qab pob tsawb lauj. Noj taub ntoo ces Vwj Xwm txawm muab sab niag taub ntoo coj los kaus kaus noj tag, muab sab taub ntoo saib saib tag ces Vwj Xwm ntsia niag taub ntoo lub niag qab nrad txawm muaj lub ntxiv qaum rau lub ntxiv mis ces Vwj Xwm txawm hais tias, Nkauj Ntxawm lauj, kheev lam ntiaj teb neeg no lam muaj ib tug poj niam es lub txiv mis zoo nkaus li lub niag txiv taub ntoo no mas. Ntshe yus yuav tau los txog ob hnub yug me nyuam mas ntshe yuav muaj kua thiab me nyuam yuav pham heev. Yog kuv paub tias neeg qab ntuj khwb no leej twg muaj tus ntxhais muaj lub mis zoo li lub txiv taub ntoo no mas, txawm yuav ua qhev 10 xyoo los kuv yeej mus ua qhev kom tau yuav los kuv poj niam xwb lauj. Txawm piav li no ces Nkauj Ntxawm luag luag tag, Nkauj Ntxawm txawm hais tias, Vwj Xwm, ces koj niam piav cuag li ntiaj teb no yeej tsis muaj lub mis zoo li koj na. Hais li ces Vwj Xwm txawm tias, Au, muaj lub mis mas yeej muaj kawg, leej twg yeej muaj, poj niam mas txhua leej txhua tus yeej muaj tag. Tsis tas li ntawd los koj kiag los koj yeej muaj, tiam sis mas kuv yeej paub hais tias tsis muaj ib tug ntxhais muaj lub mis zoo li no tiag. Txawm piav li no ces Nkauj Ntxawm txawm hais tias, Koj mas koj xaiv kom tau ib tug ntxhais muaj lub mis zoo li koj mas koj yeej mus ua zog los yuav poj niam. Tiam sis kuv no ces kuv ho xaiv ib tug txiv nquag tag zog pab pab kuv li koj hnub no. Yog muaj ib tug txiv zoo, muaj zog nquag tag npaum li no thiab muaj peev xwm hlub yus pab yus npaum li no ces, txawm hais tias kuv yuav tau nws, kuv nyob, nws nyob es kuv mus ua nws qhev xwb los kuv yeej txaus siab yuav li thiab lauj. Txawm hais li no ces Vwj Xwm muab nws ntsia ntsia tag ces Vwj Xwm txawm hais rau Nkauj Ntxawm tias, Nkauj Ntxawm, koj hais li koj es ua twb muaj kuv ne, es yog li no kuv twb pab tau koj li no ne, koj puas nyiam kuv mas? Ces Nkauj Ntxawm txawm tias, Hais txog qhov nyiam koj mas kuv nyiam kawg, tiam sis kuv tsis paub hais tias ua koj puas nyiam kuv ne. Txawm piav li no ces Vwj Xwm txawm hais tias, Nkauj Ntxawm, yog li ntawd ces koj kuj ua kuv tus phooj ywg, kuv kuj ua koj tus phooj ywg, koj ua kuv hluas nkauj, kuv kuj ua koj hluas nraug. Ces Nkauj Ntxawm tias, Vwj Xwm, yog koj tsis xav li cas ces tau xwb tiag. No ces hnub ntawd ob tug me txawm sib tham muaj siab lauj, rau hnub niag mus ua lawv qhev ntawd lauj. Ob tug me txawm mus tham li loo ntag lauj, tsa ceg kus tom qab tsawb ntag na. Ob, nkawd twb mus tham tham yeej tsis tsaug zog lauj, tsaug ib tsig zog ces pab niag mas ua teb xyu xyuj xyiv los nto luag. Ces yog li no lawv los txog ces lawv txawm cem, tswv zos txawm cem pab nyuag ntawd tias, Ua li cas es kuv tus ntxhais thiab Vwj Xwm nkawd es twb los so noj su tag, da dej mus so hwm qhuav tag, tsaug tsig zog neb tseem ua teb tsis tau ntau, neb cov no mas tsis rau siab kiag lauj. Lwm zaus nej tsis rau siab no kuv yuav tsis them nyiaj rau nej na. Ces ob thaum ntawd ces Vwj Xwm thiab uas Nkauj Ntxawm nkawd muaj tswv yim ces ua nyias xub ntiag los as, ces nkawd xub nto luag, ho lawv ces lawv mus ua zog lawv kuj ntshai tsam tswv zos cem ces lawv kuj ua luag tias tav tho toj puas qab puas luag dav fo tuaj mus los as, ces lawv kab kuj nto tom qab, ho nkawd ces tswv zos tso cai li ntawd ces nkawd muaj tswv yim ces nkawd ua ntawm xub ntiag tuaj mus ces nkawd kuj ceev nkawd kuj xub nto luag. Lawv txawm hais rau tswv zos tias, Tswv zos, koj niam qhuas koj niag ntxhais tag npaum li koj ntuj, koj niag ntxhais thiab Vwj Xwm nkawd ua teb taug kev xwb es, luag tej cuab qab cuab luag, luag tsis txog tom qab lawm, nkawd ua teb taug kev xwb las. Hais li no ces, Ua teb leej twg kom ua teb taug kev na? Tsov tom toob keej no ntshe ua taug kev nej hais xwb tiag los yog? Hais li no ces Vwj Xwm txawm teb tom qab ntoo tuaj tias, Tswv zos, koj twb tso cai rau peb lawm, nqua lawm rau peb ib luag teb tias leej twg muaj peev xwm, tus twg rau siab, tus twg kab xub nto ces leej twg xub tau su noj no ces wb rau siab wb kab xub nto wb kuj xub los so xwb las. Tswv zos, koj tseem hais li koj thiab, yeej yog li kawg los mas, kuv yeej tau hais li ntawd los mas, tiam sis nej tsis pab nkawd ne lawv thiaj nto tom qab ne. Qhov no ces nyiaj them sib npaug zos, twg tub nkeeg twg nto tom qab los kav liam. Ces tswv zos luag luag tag, tswv zos tias, Yeej yog li kawg thiab los mas, los txog lawm ces noj su lauj. Noj su tas ces ob hnub ntawd rov mus ua teb ces zaum no lawm Nkauj Ntxawm thiab Vwj Xwm nkawd txawm tuaj ib kab kiag ntag na. Ces nkawd ua teb los nkawd rau rau siab ces nyias ua nyias xub ntiag ces nkawd kab xub nto thiab. Ob zaum no ces Nkauj Ntxawm txawm nyiam kiag Vwj Xwm lawm ntag lauj. Ob tug me sib tham ua tag pheem teb no ces ob ua cas neeg zej zog txawm hais rau tswv zos tias, Tswv zos, koj yog ib tug neeg muaj koob muaj npe na, koj tus ntxhais zoo nkauj tag npaum li ntawd, koj pheej cia mus thom niag Vwj Xwm ntsuag niam dig muag ntsuav li ntawd, ua qhev txhua hnub txhua hmo, pauv noj pauv haus xwb, ntsev los thov, roj los thov, dab tsi los ua zog, tawm rauv los tsev mus ua zog thiab, riam txuas dab tsi tsis muaj txiav, ua luag qhev ev, ev ib kawm taws nqa ib yag, ev ib kawm taws nqa ob yag coj mus rauv xwb. Es yog li no koj pheej cia koj niag ntxhais mus tham ua tus dab tsi? No ces ob thaum no ces tswv zos txawm hais rau neeg zej zog tias, Nej paub tias kuv tus ntxhais tham nyuag tsov tom ntsuag, tus qab tus twv pluag no los? Ua cas thiaj tsis tham na, peb pauv dag pauv zog txhua hnub ua liaj ua teb ua ke ces ob tug me ces tsis niam muaj muaj siab ces ua teb tag ces mus pw sib qhaib ceg tom tej niag qab ntoo zov sawv daws xwb las as. Koj tsis saib ib ntus no koj niag ntxhais plab su ces koj tau niag vauv txom nyem ntag lauj. Hais li no ces ob hnub ntawd tswv zos txawm nug kiag tswv zos tus ntxhais Ntxawm tias, Me Ntxawm, neeg ntiaj tog qaum pes cav hais tias koj mus tham niag tsov tom ntsuag Vwj Xwm plab loj ntawd na ua puas muaj los tsis muaj? No ces Nkauj Ntxawm txawm tias, Txiv lais, yeej muaj kawg, tiam sis mas Cov tub hluas peb zos no niaj hnub pauv dag pauv zog ua teb ua ke sis cov tsis nquag li nws na. Nws yog ntsuag tab sis nws nquag heev mas kuv nyiam nws mas kuv tham kuv yuav nws ua txiv no na. Ces zaum no tswv zos txawm hais no, me ntxawm, me ntxawm, ntshai tsam koj tsis muaj pob ntseg hnov tsis muaj qhov muag pom, lub ntuj thiaj tsim koj pob ntseg rau koj hnov, thiaj tsim qhov muag rau koj pom. Neeg ntiaj tog qaum pes tus zoo tus hluas tus laus tus hluas los muaj tag, tus phem tus zoo muaj tag, tus nquag tus nkees muaj tag, ua cas koj tsis nyiam? Nyuag tsov tom ntsuag vwj xwm pluag no es niaj hnub ua zog, taws xwb los tseem mus ua luag zog ev es mam li nqa hauv luag lub kawm mus rauv xwb thiab. Ib teg ntsev los thov, ib ntsia pob kws los yuav mus taij na, ib teg txhuv los yuav mus thov. Es koj tsis txaj muag tsis muaj qhov muag pom tsis muaj pob ntseg hnov los ua cas koj tseem yuav mus nyiam mus tham ib tug hluas zoo no thiab? Leej twg pom zoo koj tham thiab yuav pom zoo koj yuav no mas me ntxhais. Hais li ntawd ces tus ntxhais txawm teb leej txiv tias, txiv, txom nyem nws pluag los nws twb yog neeg zoo ne, nws twb tsis ua tub sab tub nyiag qhov twg ne, tsis qee luag qub ntaub qub xov. Nws ua dag ua zog noj los nws tsis muaj nws thiaj mus thov mus ua dag ua zog noj xwb. Kuv nyiam ces kuv tham kuv yuav nws xwb. Hais li ntawd ces tus ntxhais txiav leej txiv lus lawm lauj, ces leej txiv hais tsis tau lauj, ces leej txiv thiab leej niam txawm tig los txwv kiag tus ntxhais tsis pub tus ntxhais tham tsis pub tus ntxhais yuav ces tus ntxhais txawm hais li no, txiv lauj, hais no rau neb lauj, yog neb tsis pub kuv yuav Vwj Xwm, yog neb yuav xaiv vau rau kuv no ces yog neb xaiv tau tus nquag li Vwj Xwm ces kuv yuav, yog tsis tau tus nquag li Vwj Xwm ces kuv tsis yuav. Qhov no yog kuv lub neej kuv mus xaiv tus nquag, ib tsam lwm hnub kuv txom nyem ces neb hais tias tim kuv tub nkeeg kuv khwv tsis muaj noj tsis muaj haus thiab. Koj yuav hais tias koj yog nom yog tswv, ua cas kuv tsis rau siab khwv tsam koj puas koob puas npe thiab mas kuv tsis kam yuav li na. Hais li no ces leej txiv txawm hais tias txawm nkees txawm nquag los tus kuv nyiam ces kuv cia koj yuav ces kuv thiaj li muaj nyuj phij tsab nees phij cuam rau koj. Ces nkauj ntxawm tias txiv, yog kawg los mas, tiam sis koj sim xav seb tus neeg nkees thiab tus neeg nquag txawv deb npaum li twg. Tus koj nyiam tiam sis tub nkeeg na, koj muab nyuj phij tsab nees phij cuam xyoo puav muab pauv noj tag lawm, es yog li no zoo dab tsi? Tus neeg nquag, txom nyem tus neeg nquag koj muab nyuj phij tsab nees phij cuam rau, nws khwv tau thiab koj muab rau coj mus yeej noob, ib ntus koj kuj zoo. Nws muaj cuag koj muaj, nws muaj koj tsis tau koj tuaj taij tuaj thov ntawm nws, nws pub rau koj ces kuj cuag koj muaj los as txiv. Es koj tseem hais tias kuv tham Vwj Xwm es Vwj Xwm yog tus tsis zoo. Koj sim xav seb, peb ntiav zog ua teb txhua hnub na, hnub twg Vwj Xwm mus ces Vwj Xwm xub tau su noj na, lawv cov noj su tom qab na. Tsam no yog koj tsis pub Vwj Xwm yuav kuv, tsis pub kuv yuav Vwj Xwm ces koj mus nrhiav kom tau ib tug hluas nraug nquag li Vwj Xwm mas kuv thiaj kam yuav na, tsis nquag li Vwj Xwm ces kuv tsis yuav na. Koj nrhiav tau koj yuav koj. Leej niam leej txiv muab xav mus xav los hais tsis yeej thiab lauj. Tiam sis Vwj Xwm mas nws pluag, yuav luag teb luag chaw yuav hais yus thiab. Ces zaum no lawv pauv zog ua teb ua ke lawm. Ces zaum no txawm hnov uas Nkauj Ntxawm thiab Vwj Xwm nkawd sib tham sib teem hais tias lub hli tom ntej xiab xwb ces wb yuav sib yuav na. Ces yog li no neeg ntiaj tog qaum pes lawv txawm khib txawm khuv xim Nkauj Ntxawm thiab ntag lauj. Lawv tseem cem Nkauj Ntxawm tias Nkauj Ntxawm, koj niam koj txiv yog nom yog tswv es ua cas koj tsis tham tus hluas nraug zoo, koj yuav mus tham tus hluas nraug pluag txom nyem khaub hlab tog npaum li koj niaj hnub mus ua qhev li koj noj xwb, es koj tsis txaj muag tsam koj niam koj txiv puas koob puas npe los? Rau Nkauj Ntxawm ces Nkauj Ntxawm tias, Yawg, zoo li cas los nyias lub neej os, kuv niam kuv txiv puas koob puas npe los twb tsis yog puas nej puas niam thiab puas txiv xwb. Hais tsis tau Nkauj Ntxawm tsis tuaj lawv zaj thiab lauj, ces lawv txawm los tawg xaiv qhia rau tswv zos tias, Tswv zos los koj tsis hais koj niag ntxhais hnov tham hais tias lub hli tom ntej no xiab xwb nkawd yuav sib yuav no na. Yog koj tseem cia koj niag ntxhais Nkauj Ntxawm no yog ib tug ntxhais muaj koob muaj npe zoo nkauj npaum no mus yuav niag tsov tom ntsuag thov khawv no xwb ces koj lub meej mom cia tas li lauj tswv zos lauj. Ces tswv zos txawm hais tias, Kuv yeej hais kawg tab sis kuv hais tsis tau mas xyov yog ua li cas li lauj. No ces tswv zos tseem xav tau peb hnub xwb ntag lauj, hli xiab ces ob tug me sib yuav lauj. Sib yuav ces zaum no ces tswv zos chim heev lauj. Tswv zos thiab niam tswv zos nkawd txawm chim heev ces nkawd txawm sib tham nroo nreb raug neeg zej zog ntiaj tog qaum pes hais tias nyuag tsov tom ntsuag thov khawv ntsuag tu qab tu twv na, pluag li pluag ua dag ua zog noj txhua hnub txhua hmo xwb tseem muaj peev xwm tuaj yuav kuv tus ntxhais lawm thiab. Hais tsis tau tus ntxhais los hais tsis tau thiab, yog li no hnub no na, kuv yuav kom ev kom tau 30 choj nyiaj tuaj rau kuv ua tshoob ua kos mas kuv thiaj muab kuv tus ntxhais rau. Yog ev tsis tau 30 choj nyiaj tuaj rau kuv mas kuv yeej tsis muab kuv tus ntxhais rau li ntag. Txawm tham li no ntag lauj. Ces neeg zej zog txawm hais rau tias, Tswv zos, tswv zos, koj niag vauv ua zog txhua hnub txhua hmo koj nim yuav hais 30 choj nyiaj. Ib npib ib xus twb tsis muaj tuaj ua tshoob ua kos rau koj es koj yuav hais 30 choj nyiaj. 30 choj nyiaj mas ntshe koj tos tos koj tuag kuv tswv zos. Lawv txawm hais rau tswv zos li no ces khib tswv zos heev ces tswv zos txawm hais tias, Yog li no ces 30 choj nyiaj paub tias nws yuav tsis muaj tuaj. Tsam no mas tsis hais 30 coj nyiag na, kuv yuav 30 xus xwb seb nws puas muaj tuaj, muaj 30 xus tuaj ces ua tshoob rau, tsis muaj 30 xus tuaj ces cia li tso kuv tus ntxhais los dawb dawb do do xwb ntag. Mas txawm tag tsis tso tuaj ntag mas tsis tau li ntag na. Txawm sib cav sib hais no rau ntiaj tog qaum pem neeg hnov lauj, ces lawv txawm sib tham sib tham ces nrov mus txog ntsuag ces ntsuag paub lauj. Ces hnub ntawd lauj, Vwj Xwm tsis muaj kwv muaj tij niag tub ntsoj tub ntsuag ces Vwj Xwm txawm mus hais rau npawg Zab tias, Npawg Zab, yuav ua cas yawg, wb sim kwv tij nyob xwb los yog wb niag txom nyem ib yam nkaus, tab sis kuv muab saib mus los mas koj tswv yim yuav zoo zog kuv los yog lawm. Hnub no kuv yuav tau kuv poj niam lawm, tab sis kuv hnov neeg ntiaj tog qaum pem cav nroo ntws hais tias kuv yawm txiv na, yog nom yog tswv mas kuv tsis tsim nyog lawv tus vauv mas hnub no lawv tshaj koob tso moo rau ntiaj tog qaum pem hais tias kuv yuav nrhiav kom tau 30 choj mus mas yawm txiv thiaj ua tshoob rau kuv. Neeg zej zog tsis pom zoo yawm txiv kom kuv nrhiav kom tau 30 xus rau yawm txiv mas thiaj ua tshoob. Yog li no tsam no kuv pluag pluag txom li txom nyem, ib npib ib xus kuv twb tsis muaj, kom kuv nrhiav kom tau 30 xus no yuav ua li cas? Koj puas muaj lub tswv yim pab tau kuv? Hais li no ces npawg Zab txawm tias, Au, npawg lauj, sij hawm no kuv tshaib plab thiab, kuv nrhiav mov noj tso kom tswv yim tawm tso kuv mam li tuaj qhia rau koj na. Npawg Zab rov tom tsev ces npawg Zab pw ib hmos, tag kis npawg Zab txawm tuaj hais rau npawg Vwj Xwm tias, Npawg Vwj Xwm, cia ua li no, yog koj yawm txiv hais li no lawm no ces cia kuv mus cuag koj yawm txiv, kuv mus teem noj teem haus, kuv muaj dab tsi kuv mam rov qab los ntsib rau koj na. Hais li no ces hnub ntawd Zab txawm mus teem tshoob. Zab mus txog pem tswv zos tsev ces Zab txawm mus rau rooj ces Zab no ua zog tau ib hwj cawv ces mus rau rooj ces nrog tswv zos tham. Ces tswv zos txawm cem Zab tias, Nyuag tsov tom Zab thov khawv, nyuag tsov tom Zab dag. Zoo li koj, koj peev xwm tuaj muab kuv rooj txawb ntawm plawv tag ntawm koj, koj tuaj muaj tus xwm dab tsi hais rau kuv? Ces Zab tias, Tswv zos, hais no rau koj na, kuv hais koj tom kev los koj yog nom, koj yog hais tias kuv saib tsis taus koj. Luag pom yeem tuaj luag muaj qav muaj num yuav tuaj nrog koj tham na, tsim nyog zaum yuav tsum zaum ho. Kuv rau rooj nrog koj tham, koj hais tias yuav txhaum koj tuaj thiab. Yog li no, koj yog nom ces ua dab tsi los yuav txhaum koj tag los? Ces tswv zos xav xav ces tswv zos tias, Muaj dab tsi hais los los mas, thov txim os Zab. Hais li ntawd rau Zab ces Zab txawm sab khob caw rau tswv zos ces hais rau tswv zos tias, Tswv zos, hais no rau koj na, hnub no hais txog ntawm kuv tus npawg Vwj Xwm wb tsis muaj kwv tsis muaj tij, wb yog me nyuam ntsuag ib yam nkaus txom nyem ua dag ua zog, thov noj thov haus txhua hnub txhua hmo xwb. Tiam sis hnub no kuv tus tij laug tuaj yuav tau koj tus ntxhais lawm mas kuv yuav tuaj nrog koj tham ib los li no. Hais txog ntawm nkawd rooj tshoob rooj kos ne, hnov neeg ntiaj tog qaum pem cav nroo ntws hais tias koj yuav yuav kom tau 30 xus tuaj nqi tshoob no ua puas muaj los tsis muaj? Muaj los koj txawm hais rau kuv ntag lauj, kuv yuav mus hais rau nkawd npaj kom tau 30 xus mam tuaj ua tshoob rau koj. Tsis muaj los koj txawm hais ntag lauj tswv zos lauj. No ces tswv zos txawm hais no, Muaj li ntawd ntag hos Zab, nyuag tsov tom pluag zoo li no na, kuv yog nom yog tswv na, muaj peev xwm tuaj yuav kuv tus ntxhais los nrhiav kom tau 30 xus tuaj rau kuv ua tshoob. Nrhiav tsis tau 30 xus tuaj rau kuv ua tshoob ces hais li no rau koj na, xa kuv tus ntxhais tuaj xwb, tsis xa kuv tus ntxhais tuaj mas tsis tau li ntag. Hais no tag ces Zab txawm tias, Ob, tswv zos, koj yuav 30 xus los yeej tau thiab los mas, tiam sis txom nyem ne, koj yeej paub tias txom nyem ces koj yuav tau ua siab ntev, npaj hnub puav tau mam li tuaj ua tshoob rau koj xwb los mas. Tsis hais hnub puav dab tsi los puv caij puv nyoog ces kom tau xwb ntag. Puv caij puv nyoog tsis tau tshoob tau kos tuaj rau kuv ces tso ntxhais tuaj ces tsum xwb, tsis tso ntxhais tuaj ces kuv lawv qab txog nram tsev ces nws tsis zoo yuav li ntag ho. Hais li ntawd rau Zab ces Zab txawm hais tias, Tswv zos, hais li no rau koj, koj zam txim pub thiab kuv mam li tshaj koob tso moo mus rau kuv tus tij laug no kom npaj kom sai, kom tau li os koj lub siab nyiam tuaj rau koj. Tab sis hais no rau koj na, koj yog nom yog tswv mas koj ib txwm muaj nyiaj mas koj paub nyiaj tag lawm, tiam sis wb ib txwm yog neeg ntsuag wb tsis tau pom dua nyiaj. Ua yog koj hais mus li koj no koj puas muaj nyiaj xus? Yog koj muaj nyiaj xus no ces muab rau kuv saib seb cov zoo li cas wb thiaj pom qab mus npaj tuaj rau koj. Hais li ntawd ces tswv zos txawm hais tias, Hais txog nyiaj xus kuv muaj no mas, muab kuv saib soj no ces tswv zos txawm pem muab cov nyiaj xus rau nws saib. Muab saib ces o, muab tau muaj plaub tsib xus xwb lauj. Ces coj los rau uas Zab saib ces Zab txawm tias, Tswv zos, koj muab kom txog 30 xus rau kuv saib seb zoo li cas kuv thiaj pom qab mus nrhiav kom tau 30 xus tuaj rau koj mas. Ces tswv zos, Kuv tsis muaj txog 30 xus na, cov ntawm koj mas tseem yog kuv mus qiv mus txais tom kuv kwv tij los. Tus qauv tseg ntawm no nej tuaj kuv yuav muab coj los phiaj xwb hos, kuv nim yuav muab nyiaj xus txog 30 xus na. Hais li ntawd ces ub Zab txawm hais rau tswv zos tias, Tswv zos, ua li no na, koj yog nom yog tswv yus hais li cas mas yuav tsum nco yus lus. Yus hais li cas mas yus txhob muab yus cov lus nqos cia, yuav tsum nco yus cov lus na. Yog koj hais li koj ces ua li no, muab koj tsib xus nyiaj ntawm koj rau kuv, nqa coj mus nrhiav. Rau qhov koj cov nyiaj koj tsis sib thooj ne, ib lub txawv ib yam ne. Yog kuv mus nrhiav tau cov nyiaj tsis thooj cov koj tuaj txog, koj yuav tsis kam ua tshoob rau peb lawm, mas koj yuav tsum muab cov nyiaj xus ntawm koj rau kuv nqa coj mus nrhiav tshoob tuaj rau koj mas thiaj tau tshoob os. Hais no ces tswv zos tias, Ua li ntawd los tau los mas. Muab tau tsib xus nyiaj rau Zab ces Zab dag tau yog tsib xus nyiaj nqa los. Ub, los txog lauj, los txog ces nim no Zab mus hais rau npawg Vwj Xwm tias, Npawg Vwj Xwm, hais no rau koj no yog na, txog caij ua tshoob ces mus xwb ntag no, yog tsis txhob txhawj no yog. Ub no kuv mam ua tus liab tib tag nrho pab koj tag nrho. Pom tau twg mas npawg Zab, hais li koj txog hnub twg wb mus tshoob wb tsis muaj nyiaj muaj txiaj mus ua tshoob si, lawv muab peb hlais, txhob txhawj mas kuv nrog koj mus na. Hais li no ces ub, puv peb tag kis puv caij puv nyoog ces lawv mus ua tshoob lauj. Mus ua tshoob ces thaum ntawd txom nyem ces thov tsis tau tus twg mus ua tshoob no ces Zab mus ua txiv tuam khem ntag lauj, hais poj niam rau npawg Vwj Xwm ntag na. Ces nkawd ob leeg mus xwb ces lawv peb leeg ces mus txog ces mus ua tshoob ces yawm txiv txawm cem li no, Yog vim li cas tiag neb tuaj ua tshoob ho tuaj nej peb leeg xwb no? Ces Zab txawm tias, Yawm txiv, hais no rau koj na, wb tsis muaj kwv tij ces wb ob leeg thiaj coj koj tus ntxhais rov qab tuaj ua tshoob rau koj xwb. Wb tsis muaj kwv tij wb mus thov tsis tau tus twg tuaj ua tshoob. Tiam sis hais no rau koj, hnub kuv tuaj teem tshoob mas koj tsuas hais tias koj yuav 30 xus xwb. Mas yog li no, tam sim no dab tsi tsis hais kiag na, tsuas wb muaj nyiaj tuaj them nqi tshoob rau koj ces tsum ua tshoob mus xwb. Ces tswv zos tias, Ua li ntawd los tau los mas, pluag npaum neb, yog neb muaj nyiaj txaus tuaj ua tshoob rau kuv ces tsum, dab tsi los kuv tsis hais. Hais li no ces Zab txawm tias, Tswv zos na, koj kwv tij neej tsa nyob qhov twg hu tuaj na, kwv tij nyob qhov twg koj nyiam coj plaub tsaws xwm ces tuaj qhov no sib tham hmo no kom tiav tshoob na. Tau los mas. Tswv zos mus caum kiag kwv tij ib pliag tuaj tham tshoob ces Zab tib leeg nrog lawv tham xwb ntag lauj. Ces ub, hnub ntawd ces Zab txawm hais li no, Hais rau nej cov ua kwv ua tij li no, kuv tij laug tuaj yuav tau tswv zos tus ntxhais lawm. Hnub no wb tuaj ua tshoob, tab sis raws li hnub kuv tuaj teem tshoob mas nws yuav 30 xus. Ces tam sim no hais no rau nej sawv daws na, hais txog 30 xus nyiaj mas wb tsis muaj na, rau qhov nws yog yawm txiv kiag, nws twb tsis muaj txog 30 xus, qhov no tsis ncaj ncees rau peb sawv daws lawm. Nws nyuam qhuav muaj 5 xus xwb na, es nws kom wb nrhiav 30 xus mas wb nrhiav tsis tau. Tam sim no yog yawm txiv muaj txog 30 xus ces wb rov qab mus nrhiav kom tau 30 xus tuaj ua tshoob rau yawm txiv. Ho yog yawm txiv muaj tsis txog 30 xus no ces nim no wb muaj li cas ces muab ntawd rau yawm txiv xwb, rau qhov wb twb tsis muaj los yawm txiv kawg yawm txiv twb tsis muaj thiab ne. Hais li ntawd ces ub, lawv txawm hais tias, Ub, yog tswv zos, yog li no koj yeej hais no rau Zab tiag los? Kuv yeej hais rau Zab los mas, tiam sis hnub no na tuaj ua tshoob ua kos rau kuv yuav tsum nrhiav kom tau 30 xus tuaj, nrhiav tsis tau 30 xus tuaj ces kuv tsis ua tshoob li ntag. Hais li no ces Zab txawm tias, Yawm txiv, hais no rau koj na, koj twb yog nom na, koj twb tsis muaj txog 30 xus na, es yog no koj yuav kom wb mus nrhiav kom tau 30 xus rau koj, wb nrhiav tsis tau rau koj na. Koj yog nom koj twb tsis muaj piv xam, tsam no koj tus tub mus yuav tau ib tug ntxhais na, lawv kom koj nrhiav 30 xus koj yeej nrhiav tsis laib na. Tsam no ces wb tsuas muaj 5 xus nyiaj nqa tuaj rau koj xwb na. Koj yuav 5 xus nyiaj no ces koj yuav, ho koj tsis yuav ces tam sim no ces hais no rau koj lawm, koj tus ntxhais lawm twb muaj ib plab me nyuam lawm lauj. Yog li no koj tsis kam yuav ces kav liam, wb coj tus ntxhais mus yug tus me nyuam rau wb, koj tsis pub yuav los kav liam. Tus ntxhais twb muaj ib plab me nyuam ntag lauj. Lub hli tom ntej no xwb ces twb ua tsis tau teb ntag na, twb yuav txog caij yug twb yuav cia los nyob ntag lauj. Zab txawm mus dag no rau tswv zos ces tswv zos txawm tias, Nyuag tsov tom no saib tsis taus kuv tso txawm sim muab kuv ntxhais ua nyuj qua nce nees, lub caij lub nyoog twg los txawm sim hais tias muaj niag plab thiab no, rhuav plhu dhau no ces kav liam los yuav lauj no ces nkawd muab tau 5 xus nyiaj ntawd rov qab coj mus ua tshoob rau tswv zos. 5 xus nyiaj no mas yog Zab dag tau pem tswv zos rov qab mus ua tshoob rau tswv zos xwb thiab. Ces tswv zos sib tham sib tham ces tswv zos twb muab cov nyiaj qiv tag rau Zab coj mus ua puav pheej nrhiav los tswv zos tsis nco qab ces muab 5 xus nyiaj rov qab mus ua tshoob rau tswv zos. Ob zaum no nkawd ua tshoob tag ces nkawd hais tau los ces Zab thiaj hais rau npawg Vwj Xwm tias, Npawg Vwj Xwm, txhob txhawj, hnub no nrhiav tau poj niam rau koj lawm ces koj tau niam tij lawm ces neb rau siab khwv na. Hnub twg kuv tsis muaj noj kuv yuav tuaj ua neb zog. Kuv ces kuv niag tsis muaj poj niam ces kuv hnub kuv khwv tau los kuv ho khwv khwv tsis tau los tsis muaj tus txob tus txhawj kuv na, ho koj muaj poj niam ces tom ntej no mus koj yuav muaj me tub me nyuam ces koj rau siab khwv na. Hais rau npawg Vwj Xwm ces tus npawg Vwj Xwm quaj quaj ces npawg Vwj Xwm txawm hais rau npawg Zab tias, Npawg Zab, koj txhob txhawj, wb ua ib sim kwv tij nyob lawm. Hnub no yog tsis muaj koj pab kuv, kuv yuav tsis tau poj niam puag, muaj koj pab kuv, kuv thiaj tau kuv poj niam puag lawm mas hais rau koj na. wb muaj txij muaj nkawm lawm, wb yuav los nyob kawm tsim txiaj li teb li chaw, wb yuav los nrhiav niam qaib niam npua los tu, khwv kom muaj nyiaj muaj txiaj. Tsis tag li no los koj nyiam leej twg tus ntxhais kav tsij mus yuav los, peb mam sib pab ua dag ua zog mus nrhiav kom tau poj niam rau koj. Koj txhob txhawj na, wb ua ib sim kwv tij sib hlub. Hnub no koj yuav tuag los kuv muab kuv txoj sia pauv kom tau koj, kuv yuav tuag los muab koj txoj sia pauv kom tau kuv, vim hnub no kuv rooj tshoob yog tsis muaj koj ces kuv yeej tsis tau kuv poj niam puag. Muab hais los txog mas tsim nyog kuv muab koj hu kuv niam kuv txiv mas thiaj yog na npawg Zab na. Ces npawg Zab npua npuaj npawg Fwj Xwm pob xub pwg tias, Npawg, wb yog niag me nyuam ntsuag txom nyem neeg ntiaj teb qaum pem sab tsis tau wb, tab sis hnub no muaj hmoo wb yuav laib niam tij rau koj lawm, sib hlub na. Txij hnub no lawm yav tod na, yog koj yuav tuag, yog kuv txoj sia txuam laib koj txoj ces wb muab kuv txoj sia txuam koj txoj kom koj txhob tuag na. Yog kuv yuav tuag, yog koj txoj sia txuam laib kuv txoj ces muab koj txoj sia tuaj txuam kuv txoj kom kuv txhob tuag. Hnub twg yuav tuag mas wb thooj txhij tuag, yuav ciaj los wb kav tsij ua neeg mus xwb. Sib hlub na. Ob tug kwv tij kwv npawg txawm los sib cog lus li no tag ces thaum no ces Zab tsis muaj poj niam ces hnub muaj zog los Zab mus ua, tsis muaj zog los Zab nyob, ho Vwj Xwm muaj poj niam ces rau siab khwv. Ces zaum no lawm, huab tais Yaj Ceeb huab tais qab ntuj no na, nws muaj cuaj tug ntxhais niam nkauj Zuag Paj. Tiam sis mas huab tais muaj cuaj tug ntxhais niam nkauj Zuag Paj tab sis mas yim tus ntxhais no mas tib co ntxhais phem phem tas zog xwb. Tus niag zoo li cas los muaj, yeej tsis tau txiv li na. Tus thib cuaj mas tus zoo nkauj tshaj plaws na, niam nkauj Zuag Paj Ntxawm mas tus zoo nkauj tshaj plaws. Ces yog li no, luag tej nyiam tus ntxhais ntxawm lawv tuaj tham mas cov loj hais li no na, cov hlob hais no, Nkauj Ntxawm na, hais no rau koj na, peb yog cov hlob mas koj txhob txeeb peb cov Hmoob. Cia peb yuav txiv kawm tag mas koj mam li yuav txiv tom qab mas thiaj yog na. Yog koj yuav mus yuav txiv hla peb xub ntiag mas tsis tau na, vim peb yog cov hlob peb tsis tau yuav txiv, koj yuav mus yuav txiv yuav mus txeeb peb cov Hmoob tham mas tsis tau. Koj tsis pub tham li lauj, muaj tsawg tus Hmoob tuaj los lawv tsis nyiam cov hlob na. Niam nkauj Zuag Paj ib ob peb plaub ces luag tsis nyiam cov niag phem phem no ces lawv nyiam Nkauj Ntxawm, niam nkauj Zuag cuaj, nim no niam nkauj Zuag Paj cuaj, niam nkauj Zuag Paj Ntxawm no xwb ces zaum no ces Hmoob tuaj los cov ntawd muab txeeb tham tag lawm tsis tau txiv li, tsis tau Hmoob li thiab. Lawv tuaj lawv hais tias lawv mus tham Nkauj Ntxawm xwb los cov hais tias tsis tau, nej tuaj tsum xub yuav peb, nej yuav peb tag mas nej mam mus yuav tus no. Ces huab tais tsis muaj tub ces muaj cuaj tus ntxhais niam nkauj Zuag Paj xwb lauj. Ces hnub no ces huab tais muab xav mus xav los, ua cas yus tsis muaj hmoo lauj, yus lam yog ib tug huab tais xwb los tsis muaj tub thiab. Tsam no yog hais tias kuv muaj cuaj tus ntxhais no na, kuv tsis ua cuaj chav tsev rau lawv nyob ces cov hlob no yuav kav tag nrho ces kuv tus ntxhais ntxawm yuav tsis tau txiv. Ib me ntsis txog kawg lauj, kuv yuav tsis muaj tub fwj xwm, tsis muaj vauv fwj xwm kuv tus nom, tsis muaj tus los fwj xwm kuv tsev neeg, lwm hnub tuag tsis tau nyuj cab thiab lauj. Ces hnub no ntag lauj, huab tais tseem hais rau tub mab tub qhe hu pej xeem tuaj taub luo lauj. Hu pej xeem thiab tub mab tub qhe lawv tuaj taub luo ces huab tais txawm khwb phem li no, yuav ua ib lub tsev kom muaj cuaj chav, kom muaj cuaj hoob rau cuaj tug ntxhais niam nkauj Zuag Paj pw. Mas yog li no, nyias nyob nyias hoob, nyias nyob nyias chav na. Leej twg tuaj txog nyiam niam nkauj Zuag Paj ib los mus tham niam nkauj Zuag Paj ib. Leej twg ho mus nyiam niam nkauj Zuag Paj 19 los mus tham niam nkauj Zuag Paj cuaj xwb, mas tsis pub sib txeeb Hmoob li, mas thiaj li ntshe thiaj li yuav tau vauv lauj no ces huab tais xav tau no ces huab tais txawm hais rau cov laj mej pej xeem tub mab tub qhe lawv mus txiav ntoo los ua ib lub tsev cuaj chav rau huab tais nyob no na. Ces yog li no ces huab tais txawm hais tub mab tub qhe lawv mus txiav cov ntoo ntev cuaj chav tsev na. Ces ntov tau cov ntoo ntev cuaj chav ces ntov tau pawg lug tso tom hav zoov xwb lauj. Ces tub mab tub qhe hais rau huab tais tias, Txiv huab tais, hnub no koj muaj cuaj tug ntxhais, koj yuav kom peb ua kom tau lub tsev cuaj chav rau koj. Es yog li no cov ntoo ntev cuaj chav tsev no peb twb kwv tsis tau, peb yuav cas nqa mus tau ua lub tsev rau koj? No ces hnub no ces huab tais xav mus xav los ces, Yog tsis ua kom tau lub tsev muaj cuaj chav rau kuv cuaj tug ntxhais nyob, ntshe kuv cov ntxhais yuav tsis tau txiv tiag thiab. Ces huab tais kuj xav mus xav nyuaj kawg nkaus li thiab ces niaj hnub mus saib pawg niag ntoo ces ntoo twb lwj lwj twb muaj muaj kab lias xib dub niaj hnub los tho kab lias noj xwb lauj. Ces huab tais txawm cem niag xib dub tias, Xib dub, kuv cov ntoo no kuv yuav txiav mus ua vaj ua tsev, koj puag niaj hnub los muab ncaws ntoo khaub hlab tag li no. Koj tsum lauj, koj tsis tsum ib ntsis ces kuv nqa hneev tuaj ces kuv muab koj coj mus auv lam ntswg khaub phes ntag xib dub. Ces niag xib dub txawm teb txiv huab tais tias, Txiv huab tais, koj cem kuv dab tsi na? Koj puas paub tias koj cov ntoo no koj muab ntov tso tseg kab lias twb muab noj yuav tag na, yog kuv tsis los noj ncaws kab lias ces kab lias ib ntus kab lias muab koj cov ntoo no noj ces koj cov ntoo no khaub khi lwj kas tas ces koj cov ntoo coj mus ua tsev yeej tsis ruaj li os. Yog ces nws Xib Dub, Xib Dub txawm teb txiv huab tais li no ntag lauj. Ces huab tais txawm tias, Xib Dub, koj muaj peev xwm kawg yog, kav tsij noj los mas, yog li ntawd ces kav tsij noj ces kav liam koj kom tag, kav liam txhob rhau cov ntoo, cov ntoo thiaj tsis puas thiaj tsis tshwm kab. Huab tais xav mus xav los yog ua tsis tau lub tsev cuaj chaw ces ntshe kawg huab tais yuav tsis tau vauv li thiab, rau qhov muaj tsawg tus Hmoob tuaj tham nws tus ntxhais niam nkauj Zuag Paj Cuaj ntawd los cov niag hlob hnyav poj hnyav pauv ces luag mus txog luag muab puag nkaus vij vog xwb ces luag yeej tsis nyiam, luag yeej tsis yuav, luag yeej tsis tham li lauj, cov niag phem phem dab dab tuag xwb. Lawv yeej pub nws cov Hmoob mus tsis txog tom niam nkauj Zuag Paj Cuaj li lauj. Ces ntshe huab tais yuav txiav txim siab nrhiav kom tau txoj hau kev los ua kom tau lub tsev cuaj chaw rau lawv cuaj tus ntxhais nyob. Nws txawm mus luam tau ib co ntaub ib co ntawv lauj, nqa tuaj txog ces txawm hais rau nws Xib Dub tias, Xib Dub, koj niaj hnub los noj kuv cov kab lias no xwb mas hnub no kuv muaj ib lub luag hauj lwm yuav txib rau koj. Koj mus pab ua kuv lub luag hauj lwm rau kuv, kuv mam cia koj los noj kuv cov kab no ntxiv. Yog koj mus ua tsis tau kuv lub luag hauj lwm rau kuv no ces kuv yuav tsis pub koj noj kuv cov kab na. Xib Dub txawm hais tias, Txiv huab tais, koj muaj dab tsi txib kuv saib mas, yam kuv ua tau mas kuv ua tau, pab koj, yam kuv ua tsis tau kuv yuav pab tsis tau koj vim kuv tsis muaj tes muaj taw na, kuv muaj tis muaj tw xwb. Ces huab tais txawm hais li no, Koj nqa kuv cov ntawv no coj mus tseb rau ntej tog qaum pes hais tias leej twg muaj peev xwm tuaj kwv tau kuv cov ntoo no mus ua tau lub tsev cuaj chaw rau kuv, kuv muab kuv tus niam nkauj Zuag Paj Ntxawm niam nkauj Zuag Paj Cuaj rau nws coj mus ua poj niam ntag. Es koj pab tshaj moo mus rau ntej tog qaum pes na. Hais rau Xib Dub li no ces Xib Dub tias, Yog li ntawd ces tau los mas, kuv mam los kwv koj cov ntawv coj mus faib rau ntej tog qaum pes no ces hnub no Xib Dub txawm los nqa txiv huab tais cov ntawv lawm coj mus w puv roob puv hav lauj, w puv roob puv hav ces neeg ntej tog qaum pes khaws tau txiv huab tais tsab ntawv lauj, nyuag nas nyuag noog lauj, nyuag tsiaj nyuag txhu khaws tau txiv huab tais tsab ntawv no coj mus nyeem los hais tias txiv huab tais tshaj koob tso moo rau neeg ntej tog qaum pes qab ntuj khwb leej twg muaj peev xwm tuaj kwv tau txiv huab tais cov ncej tse ua tau lub tsev cuaj chav ua tau cuaj hoob rau nws cuaj tug niam nkauj Zuag Paj nyob no ces nws muab tus niam nkauj Zuag Paj Ntxawm rau mus ua poj niam ntag. Tus twg saib tsab ntawv pom lawv nyiam nws tus ntxhais kawg mas lawv tsis muaj peev xwm yuav tuaj kwv kom tau nws cov ntoo muaj cuaj chav, ua tau cuaj chav tsev rau txiv huab tais. Ces yog li no tus twg pom los tus hais tias, Txiv huab tais hais yog lawm ntag, tab sis ntshe peb yuav tsis muaj peev xwm mus ua tau lauj. Tau ib xyoos nkaus ces cov ntoo yuav lwj tiag tiag lauj, tsis hnov leej twg tuaj teb xa xov rau txiv huab tais li lauj. Txiv huab tais hais rau Xib Dub tias, Xib Dub, koj xa kuv tsab xov mus txog qhov twg los? Tau ib xyoos ntuj zeeg no lawm tsis muaj leej twg yuav tuaj teb kuv li, yog ua cas? Xib Dub hais tias, Txiv huab tais, koj tsuas hais tias kom kuv xa rau qab ntuj no ces kuv tsuas xa rau qab ntuj no xwb na. Yog li no, koj xa rau qab ntuj xwb tsis muaj neeg teb kuv lawm, tej zaum tsis muaj neeg muaj peev xwm. Kuv luam ib tsab rau koj xa mus rau qaum ntuj na, ho koj xa ib tsab mus rau lawm Yeeb Ceeb teb, seb puas muaj leej twg yuav muaj peev xwm tuaj ua tau lub tsev cuaj chav rau kuv cuaj tug niam nkauj Zuag Paj nyob. Mas yog leej twg muaj peev xwm tuaj ua tau lub tsev cuaj chav loog rau kuv cuaj tug niam nkauj Zuag Paj nyob no ces nws yuav tau kuv tus ntxhais, yuav tau ua kuv tus vauv, tsis tag li no tseem yuav tau tuav kuv meej mom, yuav tau ua kuv tus nom tom ntej no mus ntxiv thiab. Hais li no ces Xib Dub tias, Txiv huab tais, yog koj tso moo li koj lawm ces kuv mam xa rau qaum ntuj na. Qaum ntuj muaj cov neeg zog loj, tej zaum qaum ntuj yuav muaj neeg tuaj pab tau koj. Ua li ntawd los tau los mas Xib Dub no ces Xib Dub txawm xa mus, xa rau qaum ntuj lauj. Xa rau qaum ntuj ces luag qaum ntuj los luag saib tag los luag hais tias, yog yuav mus kwv tus ntoo kom tau lub tsev cuaj chav rau cuaj tug niam nkauj Zuag Paj nyob no ces peb tsis muaj peev xwm yuav tuaj mus kwv tau tus ntoo luaj li no. Cov ntaub cov ntawv no txhob xa tuaj rau peb qaum ntuj no, peb tsis muaj neeg yuav muaj peev xwm ua tau. Muab tso rau lawm ntiaj teb no ces lawv pov ntawv qaum ntuj rau ntiaj teb ces ntuj los nag dej muab kuav poob rau zaj qhov lauj. Poob rau zaj qhov ces huab tais zaj khaws tau lauj. Huab tais zaj khaws tau ces huab tais zaj muab coj mus saib ces ua ciav yog huab tais yaj ceeb lauj, tshaj koob tso moo rau neeg qab ntuj khwb, neeg ntiaj tog qaum pes hais tias muaj cuaj tug niam nkauj Zuag Paj mas tus niam nkauj Zuag Paj Ntxawm yog tus zoo nkauj tshaj plaws. Mas yog li no lawv sib txeeb vauv xwb tsis tau txiv li, tsis muaj tub. Mas tsam no nws yuav ua ib lub tsev kom muaj cuaj chav, yuav yuav ib tug ntoo kom ua tau lub tsev cuaj chav mas tsis muaj leej twg muaj peev xwm muaj zog yuav tuaj ua tau lub tsev no. Leej twg muaj peev xwm tuaj ua tau lub tsev cuaj chav rau yuav muab tus niam nkauj Zuag Paj ib tug nom rau. Hais li no ces huab tais zaj saib tau ces huab tais zaj txawm hais rau tub ntxawg tias, huab tais zaj tus tub ntxawg tias, Me tub ntxawg, los kuv nrog koj tham soj. Hnub no kuv hnov ib qho xov xwm khaws tau ib tsab ntawv qhov no mas zoo kawg nkaus li. Tus tub ntxawg thiaj hais tias, Leej txiv, koj hais dab tsi mas? Ob, hnub no ces kuv mus koom dej koom cawv los khaws tau ib tsab ntawv mas yog huab tais Yaj Ceeb sau tuaj na, hais tias huab tais Yaj Ceeb muaj cuaj tug niam nkauj Zuag Paj, mas yog li no niam nkauj Zuag Paj Ntxawm mas zoo nkauj heev. Neeg ntiaj tog qaum pes tuaj mas tuaj nyiam tus no xwb, tuaj sib txeeb vauv xwb mas cov hlob tsis pub yuav txiv mas tsis tau txiv li. Nws yuav ua ib lub tsev kawm muaj cuaj chav rau nws cuaj tug niam nkauj Zuag Paj nyob, leej twg ua tau yuav muab tus ntxhais rau no. Koj mus xyuas soj tus ntxhais koj puas nyiam. Yog koj nyiam no ces koj mus ua ib lub tsev cuaj chav rau txiv huab tais nyob, yuav nws tus ntxhais los ua poj niam soj. Hais ntawd rau huab tais zaj tus tub ntxawg ces tub ntxawg muab daim ntawv saib saib tag, tub ntxawg tias, Ub, txiv, yog koj hais li koj no, kuv sim mus saib tus ntxhais niam nkauj Zuag Paj soj kuv puas nyiam. Yog kuv nyiam no kuv mam rov los hais koj tso, muaj ib lub tsev cuaj chav rau huab tais nyob soj. Ces hnub ntawd ces huab tais zaj tus tub ntxawg thiaj li tawm tuaj mus xyuas niam nkauj Zuag Paj, huab tais tus niam nkauj Zuag Paj cuaj na. Tawm tuaj ces tab tom lawv noj peb caug lauj, noj peb caug ces neeg tuaj pov pob tsa nkauj tsa nraug ces ua li hais ntawd tiag lauj. Huab tais muaj cuaj tug niam nkauj Zuag Paj mas tuaj sawv ua ib phiaj xwb. Mas yog li no cov mas phem li phem xwb, tsis muaj Hmoob nyiam li no na. Muaj ib tug mas zoo nkauj tshaj plaws. Mas Hmoob tuaj ib tshav qaib mas tus hlob tus yau tuaj txog los tuaj txeeb niam nkauj Zuag Paj cuaj tham xwb mas cov hlob mas thaiv tag nrho tsis pub tham ntag. Muab niam nkauj Zuag Paj cuaj ntawd koom kiag tuaj hauv plawv xwb. Mas cov hlob mas hais rau cov Hmoob ntag, tsis tau, peb yog cov hlob, tus twg yuav tham tham peb, yuav mas yuav peb ua ntej xwb. Mas tus no mas yuav puag tom qab xwb. Yog nej nrhiav tsis tau Hmoob tuaj yuav peb ua ntej mas tus no tsis pub nej yuav li ntag. Ces zaum no Hmoob tuaj ces Hmoob tuaj sib txeeb niam nkauj Zuag Paj cuaj, ho cov niam nkauj Zuag Paj yim, ib ob peb plaub yim ntawd ces cov no ces cov mus sib txeeb Hmoob thiab lauj. Ces lawv sib ntaus sib tua sib txeeb mas quaj vij vwg vwg tom tshav qaib xwb lauj. Niam hlob txiv ntxawm ntag los neeg zej zog tab mus hais rau huab tais cov ntxhais tias, Huab tais, huab tais, cas koj yog ib tug huab tais, koj cov ntxhais yuav tuaj sib txeeb Hmoob sib txeeb txiv tom tshav qaib tom no mas cas yuav txaj muag rau teb rau chaw tag npaum li no lauj? Huab tais txaj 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 muag ces huab tais tias, Tsis paub hais li os ntuj os, hais los hais tsis tau npaum li lawm thiab ces kav liam puam chawj lauj. Leej twg muaj peev xwm tuaj zij tuaj yuav tau los los kav liam puam chawj li thiab lauj. Ces huab tais lawv yeej tso moo rau thiab lauj. Ces o, huab tais zaj tub ntxawg ntag lauj tuaj saib saib tag ces cas pom niam nkauj Zuag Paj zoo nkauj ces yog li no huab tais zaj tub ntxawg thiaj li txia kiag ua ib tug niam pog laus laus, ua kiag ib tug niam pog laus laus ces coj kiag ib tug tub tuaj ntag lauj. Tuaj txog ntua ces tuaj hais kiag rau cov niam nkauj Zuag Paj ib ob peb plaub ntawd hais tias, Nej yim tus ntxhais niam nkauj Zuag Paj no, nej yim leej no nej los xaiv kuv tus tub no soj, leej twg nyiam kuv tus tub no ces kuv yuav mus ua kuv tus nyab. Hais li no ces o, tag nrho yim tus niam nkauj Zuag Paj no mus, tus twg tus los hais tias, O, kuv nyiam kuv yuav lauj, tus twg tias kuv nyiam kuv yuav lauj no ces lawv yim tus no mus xaiv kiag uas nim no tub ntxawg tus hluas nraug ntawd ntag na, uas tus niam pog laus ntawd tus tub ntag ces tso kiag niam nkauj Zuag Paj cuaj tseg ces tub ntxawg thiaj rub rhe niam nkauj Zuag Paj mus rau ib qho hais rau niam nkauj Zuag Paj hais tias, Niam nkauj Zuag Paj, tam sim no hnov neeg ntiaj tog qaum pes hais tias nim no koj cov niam laus txeeb Hmoob tag lawm koj tsis tau Hmoob. Yog li no koj txiv yuav ua ib lub tsev cuaj chav rau nej cuaj tug niam nkauj Zuag Paj nyob, es koj thiaj tau Hmoob no puas muaj los tsis muaj? Hais li ntawd rau uas niam nkauj Zuag Paj ces niam nkauj Zuag Paj tias, Leej nus, yeej muaj li hais kawg, koj tuaj qhov twg tuaj cas koj zoo nraug luaj kuv tsis tau pom koj dua. Ces tub ntxawg thiaj hais rau niam nkauj Zuag Paj hais tias, Niam nkauj Zuag Paj, kuv yog tus neeg yog tuaj xaiv koj ntag, tab sis hnub no kuv pom koj cov niam laus no sib txeeb Hmoob xwb, mas yog li no koj tsis tau ib tug Hmoob tham kiag li. Kuv thiaj coj ib tug hluas ntawd tuaj xaiv uas koj cov niam laus no kom lawv mus xaiv tus Hmoob no kuv los nrog koj tham. Yog hais tias kuv yuav koj, koj puas kam? Koj yuav ces kuv kam xwb ntag na. Kuv ces loj loj li no kuv cov niam laus Hmoob kuv cov hluas nraug txeeb tag kuv tsis tau ib tug Hmoob kiag li. Koj yuav ces kuv kam xwb ntag. Wb mus ntsib koj txiv. Hais li no ces nkawd thiaj li ncaj nraim los mus txog ntua tom tsev ces los mus hais kiag rau txiv huab tais hais li no, Txiv huab tais, kuv txiv khaws tau koj tsab ntawv, koj tshaj koob tso moo neeg ntiaj tog qaum pes, hais tias tam sim no koj yuav ua ib lub tsev cuaj chav. Leej twg ua tau lub tsev cuaj chav rau koj tus ntxhais, koj cuaj tus ntxhais niam nkauj Zuag Paj nyob no koj muab koj tus ntxhais ntxawm rau ua, puas muaj los tsis muaj? Yog hais tias muaj no koj txawm hais, tsis muaj no koj txawm hais soj. Ces huab tais txawm tias, Ob, me tub, koj tuaj sav, kuv tuaj los mas. Yeej muaj li kawg thiab los mas, kuv yeej tau tshaj koob tso moo rau nej tog qaum pes hais tias kuv muaj cuaj tug ntxhais niam nkauj Zuag Paj mas sib txeeb hluas nraug sib txeeb txiv xwb mas tshuav kuv tus ntxhais ntxawm tsis tau txiv, kuv yug tsis muaj tub. Mas yog li no leej twg muaj peev xwm tuaj tuav kuv lub meej mom ua tau lub tsev cuaj chaw rau kuv cuaj tug niam nkauj Zuag Paj nyob ces kuv muab kuv tus ntxhais Nkauj Ntxawm tso xwb ntag na. Tsis tas li no tom ntej no mus kuv tsis yuav tso kuv tus nom rau thiab os. Hais li no ces tub ntxawg thiaj hais li no, txiv huab tais, kuv cog lus rau koj na, kuv yuav tuaj ua ib lub tsev cuaj chaw rau koj cuaj tug niam nkauj Zuag Paj nyob, ua tau hnub twg kuv yuav coj koj tus ntxhais mus ua kuv poj niam na. Huab tais hais tias me tub, koj muaj peev xwm tuaj ua tau ces ua tau thaum twg koj coj mus xwb. Yog li ntawd tseg rau kuv peb hnub tom ntej no na, kuv yuav npaj tuaj ua ib lub tsev cuaj chaw rau koj na. Hais li no ces, ua li ntawd los tau los mas, koj nyiam ua rau qhov twg? Txiv huab tais tias koj ua rau kuv lub vaj loog no xwb. Koj nyiam koj muaj peev xwm ces tuaj ua rau kuv lub vaj loog no xwb. Ob, ua cas sib tham li no tag xwb, tub ntxawg rov qab ploj ntais lawm ntag lauj. Xyov rau rooj teb twg tsis paub tsis pom lawm. Txiv huab tais xav zoj tau tias ua tus tub hluas no tuaj qhov twg tuaj no cas muaj peev xwm tag npaum li no. Kuv ho tsis tau noog tias leej twg tus tub es tuaj qhov twg tuaj no ne. Tseem xav zoj tau no xwb ces ob, ua cas tau peb hnub xwb ho ntuj cia li los nag lauj. Ntuj cia li los nag ces ob, tuaj tsam nag xuav npo ces txiv huab tais nkaum tau peb hnub peb hmos hauv tsev, txiv huab tais tsis tau kev tawm mus qhov twg li ntag. Ua cas tawm plaws hnub thib plaub xwb ho kaj ntug kiag ces nag txawm tu ntag lauj, nag tu tib pliag zoj xwb ces qab ntug ntsa daj rhuv. Hnub no tu nag tawm seb, txiv huab tais tawm plaws qhib plho qhov rooj saib, ntuj, ua cas leej twg txawm siv twb tuaj ua tau ib lub tsev cuaj chaw mas ntsa iab lawm xwb ntag lauj, teeb looj teeb tsav ces nra paug hauv xwb ntag lauj. Txiv huab tais xav zoj tias leej twg ne cas muaj peev xwm tag npaum li no, txawm siv twb tuaj mus kwv tau kuv cov ntoo no los ua tau lub tsev cuaj chav teeb looj teeb tsav nra paug zoo li no lawm. Ua cas yuav muaj peev xwm tag npaum no yog leej twg lauj? Txiv huab tais tawm plaws mus xauj ces ua cas tseem pom tub ntxawg tham tham xim sab hauv tsev tuaj. Ob, me tub, koj yog leej twg cas koj peev xwm ua luaj, tsis muaj tsawg hnub los nag ntsuav koj txawm siv tuaj ua tau lub tsev cuaj chav loog li no rau ntawm kuv lub vaj loog no lawm? Ces txiv huab tais, tub ntxawg txawm hais rau txiv huab tais tias txiv huab tais, kuv yog tus tuaj ua rau koj, wb twb sib cog lus tag lawm, kuv tuaj ua lub tsev cuaj chav loog rau koj nyob, kuv yuav koj tus ntxhais mus kuv poj niam. Ob, yog li no koj yog leej twg tus tub cas koj peev xwm tag npaum li no? Ntxawg txawm hais tias txiv huab tais, kuv ua tau tsev hnub twg, kuv coj kwv tij tuaj hais koj tus ntxhais, koj mam paub tias kuv yog leej twg. Hais li no ces ob, txiv huab tais zoo siab hlo ntag lauj. Txiv huab tais ces nkag kiag ncig kiag hauv xwb ces me tsev cuaj chav teeb looj teeb tsav ces nra paug tsw qab ntxiag xwb ntag. Txiv huab tais nkag nplo txog no txiv huab tais ces ib sij ntog teeg sij ntog teeg xwb ntag lauj. Pua me tsom iav nplo npleev xwb ces txiv huab tais nkag txog hnub twg txiv huab tais ntog ua nyuj nkag xwb. Ncaj kiag ib lwm lub vaj loog tshab plaws tawm plaws rov qab los xwb tias me tub lauj, koj yog tus tub nom tub tswv twg, koj yog tus huab tais twg tus tub koj peev xwm tag npaum no, tsis muaj tsawg hnub koj yuav tuaj mus tiv nag qhia ua tau lub tsev cuaj chav loog mas teeb looj teeb tsav nra paug. Koj yuav pua me tsom iav ntaug lees li no mas kuv yeej mus tsis taus, kuv ua nyuj nkag xwb nkaus ntuj. Koj cia li qhia seb koj yog leej twg tus tub, koj yuav kuv tus ntxhais hmo no los tau, koj yuav puag hmo no nrog koj pw los tau, kuv tsis hais kiag ntau no me tub lauj. Tub ntxawg tias txiv huab tais, koj yog ib tug nom yog ib tug tswv muaj koob muaj npe lawm, kuv yuav koj tus ntxhais li koj mas yuav tsis tau. Kuv ua koj lub tsev tiav chim twg kuv coj kwv coj tij tuaj, mam tuaj hais mas, coj niam coj txiv tuaj mas, thiaj tsim nyog kuv tuaj yuav koj tus ntxhais ib zaug hos txiv huab tais. Yog los me tub los koj ib tug tub txawj xav kawg nkaus. Tau ob hnub tom qab xwb ntag lauj, lub tsev ces tub ntxawg ua tiav tag nrho ces tub ntxawg hais rau txiv huab tais tias txiv huab tais, hais no rau koj na, lub tsev no kuv ua tau tiav tag nrho lawm, koj mus saib tshuav qhov twg koj tsis nyiam ces hais los kuv ua ntxiv rau koj. Ua tau lawm kuv yuav mus coj niam coj txiv coj kwv coj tij tuaj hais koj tus ntxhais rau kuv. Ces txiv huab tais hais li no, me tub lauj, lub tsev no ces tsis tshuav qhov twg kiag li lawm ntag, zoo tag nrho lawm ntag na. Ces seb koj kwv tij nyob qhov twg ces coj tuaj ntag na. Ces yog li no tub ntxawg txawm hais no, txiv huab tais, yog koj hais li koj ces ua no na, koj txhob mus dab tsi na, koj ceeb toom rau kwv tij na. Kuv rov mus tsev os, peb hnub tom ntej no na kuv coj kuv txiv tuaj hais koj tus ntxhais rau kuv na. Ua li ntawd los tau los mas. Ces tub ntxawg rov lawm ces ob, txiv huab tais twb tsis paub tias nws mus rau qhov twg lawm thiab lauj. Tawm lub vaj loog ces mus nram qab tsib taug ces ploj lawm xwb lauj. Tau peb hnub xwb ntag lauj, sawv tsees ces los nag xuj xuav xwb ua cas pheej nrov duj dawg duj dawg ntag lauj. Tib pliag zoj xwb ua cas txawm tuaj kiag ib tug niam tais ntsuab thiab tuaj kiag tus hluas nraug ntawd tuaj thiab ntag. Tuaj kiag tus poj cuag thiab tus niam yawg cua tuaj ntag. Tuaj lawm plaub leeg tuaj txog ntua ntag. Ob, tuaj qhib plho huab tais lub vaj loog ntag lauj. Tsa kiag tes hawm kiag huab tais tias txiv huab tais lauj, thov hawm sam fwm txiv huab tais na. Ob, txiv huab tais tawm plaws mus tias nej tuaj los? Tuaj los mas, sam fwm koj los yawg cuas lauj. Muab txiv huab tais hu yawg cuas kiag lawm ntag. Ob, txiv huab tais ntsia kiag ces ua cas Cov neeg no mus txawv tag npaum li no lauj, tib co neeg loj loj siab siab ho tes taw dawb dawb mos mos lauj, yiag txias xwb lauj. Nkag kiag lub vaj loog ces tus tub ntxawg txawm hais rau leej txiv huab tais zaj hais tias, txiv lawv lub tsev kuv tuaj ua, yog yuav nyab rau koj yog lub no rau txiv huab tais yog lub no, muaj cuaj chav loog qhov no ua tau tag nrho lawm. Koj sim los mus saib seb mas, kuv twb tso teeb looj teeb tsav tag rau lawm seb puas tshuav qhov twg. Tshuav qhov twg koj tsis nyiam no pab kho rau koj tus cuam soj. Ces huab tais zaj ntsia tag nrho ces txiv huab tais zaj txawm hais li no, ob me tub, lub tsev koj ua tau zoo tas zog lawm tab sis tshuav cov hnub qub koj tsis tau rau, cia kuv tso cov hnub qub rau soj. Ces txiv huab tais tib npuag cog kiag hnub qub tag nrho rau lub tsev ces ob yuv lub tsev ces tawg hnub qub nra paug ces zoo nkauj rhib xwb ntag lauj. Ces yog li no zaum no ces txiv huab tais txawm hais, huab tais zaj txawm hais rau txiv huab tais Yaj Ceeb hais tias, huab tais Yaj Ceeb, koj tshaj koob tso moo rau neeg ntiaj tog qaum pem hais tias leej twg muaj peev xwm tuaj ua lub tsev cuaj chav loog rau koj cuaj tug niam nkauj zuag paj nyob, koj yuav muab koj tus niam nkauj zuag paj ntxawm rau tus ntawd no ces hnub no na, kuv txais tau koj tsab ntawv thiaj tso kuv tus tub tuaj ua lub tsev cuaj chav loog rau koj. Tam sim no ua tau cuaj chav loog lawm, thov caw koj cuaj tug niam nkauj zuag paj los xaiv lauj. Niam nkauj zuag paj ib los ua ntej na, niam nkauj zuag paj ob mam li los, los xaiv seb nyias nyiam nyob chav twg ces nyias nyob nyias ntag na. Hais li no ces ob zaum no ces thiaj caw kiag huab tais Yaj Ceeb cuaj tug niam nkauj zuag paj los mus. Xaiv tag nrho ces tus twg los tias, ob, lub tsev no mas zoo tiag tiag, kuv ces nyob hoob twg los nyob ntag na, tsis xaiv ntag na. Hoob twg los kam li ntag lauj. Ces ob, yog li no ces suav ib ob peb plaub ntag na, cuaj chav ces nej cuaj leeg nyob cuaj chav na. Ces txiv huab tais hais li no, hais rau nej cuaj tug niam nkauj zuag paj na, niam nkauj zuag paj ntxawm koj nyob chav kawg nkaus pog tod na. Mas hais rau niam nkauj zuag paj ib hais li no, niam nkauj zuag paj ib, koj nyob chav thib ib ntawm lub rooj vag. Mas yog li no muaj tsawg tus Hmoob tuaj, lawv nyiam koj ces lawv nkag koj chav ces koj tau Hmoob na. Niam nkauj zuag paj tus tuaj txog niam nkauj zuag paj ob tus nws nyiam ces nws nkag nws chav ces nws yuav. Leej twg nyiam niam nkauj zuag paj cuaj no ces nws mus nkag niam nkauj zuag paj cuaj hoob ces tus ntawd yog nws tus, nej txhob txeeb na. Hais li no rau lawv ces lawv tias, ub, hais li no mas tsis tau los, peb phem peb yuav tsis tau mas, tsis tau li na, yuav tsum cia peb xub yuav ua ntej tso hos. Li ntawd los tau los mas, tab sis hais rau nej, nej nyob twj ywm hauv nej cov hoob na, nej tsis zoo tawm qhov twg. Thaum twg muaj Hmoob tuaj ces nej qhib plho qhov rooj ces tuaj hu nej, nej qhib qhov rooj ces nej kaw nkaus rau hauv xwb los mas. Ua li ntawd los mas. Niam nkauj zuag paj ib luag nyav ntag lauj, kuv nyob hoob ib los mas tsawg tus Hmoob tuaj nyob ntawm qhov rooj kuv yeej xub pom ces kuv rub rhe kiag rau kuv hoob xwb ntag, kuv tau txiv puag kiag xwb ntag lauj. Niam nkauj zuag paj ib ces luag nyav xwb ntag, tab sis mas tus niam phem phem, niam awv awv thaws yim tus niam nkauj zuag paj mas cov niam phem phem xwb na, mas niam nkauj zuag paj cuaj mas thiaj tus zoo na npawb ib nyob rau hoob kawg nkaus, hoob thib cuaj pog tod kawg nkaus pog tod na. Ces hnub ntawd ces lawv txawm mus hais kiag txiv huab tais hais tias, huab tais zaj txawm mus hais kiag huab tais Yaj Ceeb hais tias, hnub no ces tuaj hais koj tus ntxhais rau kuv ntag na, tus tub kuv coj mus ua nyab ntag. Mus sib hais ces ob tug cuam ntag lauj, tim ntsej tim muag hais ces huab tais Yaj Ceeb no los zoo siab hlo hais tias muaj hmoo tau tus vauv muaj peev xwm tshaj plaws li ntag. Nws twb tshaj koob tso moo tau ib xyoos ntuj zeeg tsis muaj leej twg tuaj ua tau lub tsev cuaj chav loog rau cuaj tus niam nkauj zuag paj nyob lawm. Ncauj tsis hais siab xav twj ywm hais tias tus tub no muaj peev xwm tuaj ua tau lub tsev cuaj chav loog rau kuv cuaj tug ntxhais niam nkauj zuag paj nyob mas yog li no hnub no nws yuav lawm kuv yuav ib rooj tshoob kawm loj xoom khua rau, mas kuv yuav tau caw cuaj tug huab tais nyob cuaj lub teb chaws tuaj koom kuv rooj tshoob no mas kom lawv muaj nyiaj muaj kub dab tsi los kom tuaj pab phij cuam rau kuv tus ntxhais no coj mus ua neej ntag. Ncauj tsis hais siab xav twj ywm li no lawm ntag ces nws txawm hais rau tus yawg cuam tias, yawg cuam lauj, muaj hmoo wb tau ua kwv tij poj cuag yawg cuam lawm tab sis ua li no, kuv yog ib tug huab tais ho kav cuaj meem teb yim meem av lawm mas nrov koob nrov npe mus rau lwm lub teb chaws mas yog li no koj ua tau lub tsev rau kuv lawm mas zoo siab tab sis koj ua cuaj tshooj ntxiv na, koj ua cuaj tshooj ntxiv rau kuv. Lub hli tim 15 tom ntej no kuv yuav ua rooj tshoob rau kuv tus vauv nkawd mas kuv yuav caw cuaj tug huab tais cuaj lub teb chaws tuaj koom kuv rooj tshoob, mas koj ua cuaj tshooj tsev rau lawv tuaj, lawv thiaj tau chaw so. Yog koj tsis ua mas kuv yog huab tais lawm, lawv tuaj koom kuv cov tshoob mas tsis muaj chaw so, lawv tuaj txog kuv yuav txaj muag rau lawv thiab. Hais li no ces txiv huab tais txawm tias, Ua laib kawg los mas, koj yuav ua cuaj tshooj tsev ntxiv xwb mas laib kawg. Koj tsis hais ntxov ua ntej no, yog koj hais ntxov ua ntej mas twb ua tau lawm, tab sis koj tsis tau hais ces thiaj tsis tau ua. Tab sis ua li no, txhob txhawj na, yog koj tseem cia lub hli tom ntej no tim 15 mas ua rooj tshoob no ces kuv rov mus tsev lawm. Kuv mus txib tub mab tub qhe tuaj, kuv ua peb hnub xwb ces kom tau lub tsev cuaj tshooj rau koj na, mas kawm ncav rau wb rooj tshoob os. Tiam sis hais rau koj na txiv huab tais na, yog koj yuav ua lub tsev cuaj tshooj ntxiv no mas yuav ntov xyoob ntov ntoo ntau mas tej zaum yuav qeeg taug pob ntseg me ntsis, koj ua siab ntev na. Hais li no ces tsis ua cas los mas, Huab tais zaj rov qab lawm lauj, rov qab lawm ces tau ob hnub tom qab ces ntuj ntxhoo ntuj los nag ntag lauj, rov los nag tau peb hnub peb hmo ces nrov dees diaj tau peb hnub peb hmo xwb. Ces txiv huab tais tsis paub dab tsi li lauj. Txiv huab tais tsis tau paub hais tias nkawd tseem yog zaj na, xav tias ntshe tuaj qhov twg tuaj xwb ntag. Ua cas yuav muaj hwv xyeej loj tag npaum li no, kuv tus vauv na los nag tau peb hnub xwb ua tau lub tsev no, zaum no na yuav rov qab ua lub tsev cuaj tshooj rov qab los nag tau peb hnub peb hmo thiab yog cas lauj. Nag xauv npo peb hnub peb hmo tu nrho huab tais tawm plaws xwb ces cuaj tshooj tsev ces aub yau, teeb looj teeb tsav ces nra paug, hnub qub ces tawg paj nra paug, nto plaws ib nta ntuj lawm ntag lauj. Huab tais zaj tsa kiag tus ncej huab qag ntag lauj, dhau plaws qaum huab pog saud lawm ntag. Ob, txiv huab tais zaj hais kiag rau yawg cua tias, Yawg cua na, lub tsev ua tau lawm, es koj mus saib tshuav qhov twg koj tsis nyiam no ces hais kho ntxiv rau. Kuv tuam tau ib tug ncej huab qag qhov no, yog koj muaj txheeb ze nyob qaum ntuj ces caw tuaj ntag na. Koj yuav caw huab tais qaum ntuj, yuav caw huab tais qhov twg los kav tsij caw tuaj. Es yog koj yuav npaj rooj tshoob rau lub hli tom ntej no tim 15, koj yuav ua loj npaum li koj no ces tej zaum kuv los yuav mus npaj ib rooj tos tub tos nyab rau tom tsev kom loj li koj ua thiab lauj txiv huab tais lauj, yawg cua lauj. Hais ntawd rau yawg cua ces yawg cua txawm tias, Ua li ntawd los tau los mas. Lub hli tom ntej no tim 15 koj tuaj nrog kuv koom kuv tej rooj cawv no lauj, wb yuav pom yeem yog kwv tij poj cuag yawg cua zoo npaum no lawm na. Ua li ntawd los mas. Ub, lub hli tom ntej xiab kiag xwb ntag lauj. Ces hnub ntawd txiv huab tais txawm tshaj koob tso moo rau neeg ntiaj tog qaum pem, xa xov mus rau cuaj tus huab tais kav cuaj lub teb chaws hais tias, lub hli tom ntej tim 15 nws ua ib rooj tshoob loj heev mas kom sawv daws tuaj koom rooj tshoob ntag. Ob, neeg ntiaj tog qaum pem txais tau tsab ntawv tuaj saib ua cas txiv huab tais lauj, yuav ua tau ob lub tsev, ib lub cuaj tshooj ib lub mas cuaj chav loog, teeb looj teeb tsav ces nra pwb paug xwb lauj. Cov neeg tuaj ces nkag kiag hauv xwb ces ua li hais ntag lauj, ntsaum tuaj los ntsaum ntog, kab tuaj kab ntog ho nplooj hmab nplooj ntoos zeeg tuaj poob los yeej rhais tsis taus li lauj, luam luag qab vaj tsib taug xwb, neeg tuaj ces nce hlo hauv ces ntog nrov poog xwb ces tsa taw hlo ces me duab neeg khiav yeev hauv xwb lauj. Tus twg tus ntshai tsis kam tuaj tsuj huab tais lub vaj loog lawm thiab lauj. Zaum no lub hli tim 15 kiag xwb ces txiv huab tais ces yuav nyuj yuav twm ntag lauj, los khi phiaj viav rau nram tiaj xwb ntag na. Ces nrog vauv tuaj ntag lauj. Lawv tuaj tua tsiaj tua txhu tua nyuj tua twm ntag lauj, ua zaub ua mov ncho los nram tiaj xwb ntag. Txog moos kiag tav su xwb ces ob, cuaj tus huab tais ces lawv caw huab tais hnyav na, huab tais ceeb tsheej, huab tais qaum ntuj, huab tais txhij txhua kav cuaj lub teb chaws ces nqis ncej huab qag tuaj ntag lauj. Tuaj txog ntua ces txiv huab tais twb ntag lauj, tso tub mab tub qhe nyob ntawm lub vaj loog tos ntag lauj. Tuaj txog ntua ces lawv nug kiag tias, Koj yog tus huab tais twg? Kuv yog huab tais ceeb tsheej. Koj yog huab tais ceeb tsheej ces thov koj caw so hoob na npawm ib na. Tus tuaj txog ntua, Koj yog tus huab tais twg? Kuv yog huab tais hnyav. Au, yog koj yog tus huab tais hnyav ces thov caw koj so hoob na npawm ob na. Huab tais Ntxwg Nyoog tuaj txog ntua, Koj yog huab tais twg? Kuv yog huab tais Ntxwg Nyoog. Koj huab tais Ntxwg Nyoog thov koj caw so hoob na npawm peb na. Cuaj tus huab tais kav cuaj lub teb chaws tuaj ces nws caw mus so kiag cuaj hoob tag nrho, cuaj chav tag nrho lauj. Ib me ntsis zoj xwb ces, o, lawv tuaj so ces yuav txog moos hav khej lauj ces txiv huab tais rau kiag ib rooj mov ces caw kiag lawv cuaj tus huab tais los haus ib khob cawv, hais rau lawv sawv daws tias, Ob, zoo siab nej cuaj tus huab tais kav cuaj lub teb chaws. Hnub no kuv tau ib tug vauv tsim txiaj, tau ib tug vauv zoo heev mas kuv hais rau nej, kuv rooj tshoob no mas caw nej tuaj koom kuv rooj tshoob mas los haus ib khob cawv kom pom ntsej pom muag. Ib pliag cov tub mab tub qhe lawv tau zaub tau mov siav peb yuav mus koom qhua na. Hais li no ces lawv txawm nug tias, Txiv huab tais, koj rooj tshoob no, koj tus vauv thiab koj tus cuam tuaj qhov twg tuaj? Yog tus huab tais twg tus tub? Koj tus cuam yog tus huab tais twg? Ua cas peb ua huab tais tau yim cuaj kaum tiam neeg no los tsis tau muaj leej twg yog ib rooj tshoob loj npaum li koj ua no tuaj caw txog peb cov huab tais txawv teb chaws no tuaj koom koj rooj tshoob, caw koom luag tshoob es. Ua cas hnub no koj muaj peev xwm ua tau rooj tshoob loj tag npaum li no, yuav caw huab tais qaum ntuj qab ntuj, huab tais ceeb tsheej, huab tais hnyav, huab tais Ntxwg Nyoog peb tuaj mus koom koj rooj tshoob tag nrho no, koj tus vauv tus twg? Ces txiv huab tais txawm hais li no, Txiv huab tais, kuv tus vauv mas ib tug neeg muaj peev xwm tshaj plaws. Ib me ntsis txog lub caij mus hav khej koom qhua nej yuav pom xwb los mas, nej yeej paub tias kuv tus vauv tus twg. Huab tais npoj teg zom zaws zoo siab hlo rau txiv huab tais Yaj Ceeb no hais tias, Nrog koj zoo siab no huab tais Yaj Ceeb na. Vam thiab cia siab tias peb yuav pom koj tus vauv zoo. Ib me pliag ces ob, lawv ua zaub ua mov siav ces txog caij tos qhua lauj. Caw cov neeg ntag lauj, tsa nkauj tsa nraug nram vaj loog ntag lauj. Sawv daws mus koom dej koom cawv ces yog koom tau peb hnub peb hmo ces qaug qaug dej qaug cawv ces Cov huab tais cuaj tug huab tais kav cuaj lub teb chaws los qaug cawv tag npaum li, tub mab tub qhe ces qaug cawv tag ces nyias pw nyias nrom swb sua xwb lauj. Niam nkauj zog Paj Ib niam nkauj zog Paj Cuaj lawv los qaug qaug cawv mas nyias pw nyias pawg lug lug xwb, ho cov nraug vauv los cov cuas los qaug qaug cawv nyias pw nyias zawm zaws. Yawg Cuam maj maj rov qab mus npaj Yawg Cuam rooj tom tsev yuav tos qhua lauj. Ces Yawg Cuam pheej sawv no qaug poj qaug poog ces Yawg Cuam txawm tsis nco qab ceev faj txog ces Yawg Cuam yuav rov qab mus tsev ces Yawg Cuam txawm hloov cev ua txiv huab, hloov cev ua zaj lawm lauj. Yawg Cuam nchos cev tho xwb ces Yawg Cuam txawm hais rau Yawg Cuam tus cuas yaj ceeb hais tias, Cuas lauj, wb koom dej koom cawv tiav kuv rov qab mus tsev mus npaj tos tub tos nyab ces hais rau koj paub, kuv rov qab peb hnub tom ntej no koj tuaj nrog kuv koom kuv rooj tshoob nrog kuv xaus tshoob xaus kos na. Hais li ntawd ces Yawg Cuam tseem qaug qaug cawv ces nws qhov muag pom kev tsis tau zoo ces Yawg Cuam cia li pais li ntawd ces Yawg Cuam cia li hloov ua niag zaj lawm lauj. Tib tug niag mas nplaig luaj nkaus cib laug ho tus niag ib xob txoob ntxeg ho ncau pos nyas luaj nkaus lub niag vab loog lauj. Khiav mus lawm nrov zig zawg mas txoj niag kab qawj qeem cuag ntxhw luag ntoo rau nram niag qhov saum qab zog lawm lauj. Ub yuv, zaum no txiv huab tais lawv pom ces ua cas es kuv tus cuam no yuav mus txawv tag npaum li no, ntshe yog zaj lawm xwb ntag los tau muaj peev xwm tag npaum no. Ib me pliag ces vauv zoo cawv tsem tsawv ces vauv hnov ces vauv txawm nroo tias, Kuv txiv thiab kuv niam, tshav ntuj kub kub kuv nqis nqhis dej tas zog lauj, muab dej rau kuv haus lauj. Niag tseem qaug cawv yog meej pem tsis meej pem ces cia li nchos cev tho tib tug niag zaj ces ub yuv ib liab plooj ho cov niag nplai mas luaj nkaus cib laug ho niag ib ncau ceg kus luaj nkaus niag vab loog lauj. Ncho tej niag xyuv pa ho hais lus chim twg mas rau hauv niag qhov ncauj mas luaj nkaus niag rooj tsuas ib niag maum daj siab paug saud lauj, txhais lo nrov phij phooj ncho pa lug xwb lauj. Ke txhais lo ke cua cov niag pob txha uas pob txha nyuj pob txha twm es sawv daws noj luam lug hauv ces ke txhais lo ke noj xwb lauj. Ces zaum no ntag lauj, cov neeg paub cov neeg pom ces sawv los txog ces lawv pom ces lawv ntsia tias, Txiv huab tais, txiv huab tais, zaum no koj nim hais tias koj zoo zoo siab koj tau ib tug vauv tsim txiaj os, ua cas koj tau tus niag vauv zaj xwb lauj? Zaum no ces koj txhob cia siab tias ntshe koj tau ib tug me vauv zoo lawm ntag na. Txog caij txog nyoog lawv rov mus vaj mus tsev ces lawv muab koj ntxhais coj lawm ces koj cia tas li ntag lauj. Txiv huab tais los koj ces tsis tsim nyog los koj niam vam tias koj tau ib tug me vauv zoo es koj tsis muaj tub ib me ntsis koj yuav tau uas vauv los tuav koj lub meej mom yuav los ua koj tus huab tais no, koj txhob cia siab kawg ntag lauj huab tais lauj. Ces txiv huab tais xav zoj tias ntuj, zaum no yuav ua cas los dej cawv yuav haus tag lawm ntag lauj, mauj ciaj luam cob tsw rau luag lawm thiab yuav ua li cas li lauj. Ib me pliag ntag lauj, cuaj tug huab tais zoo dej zoo cawv los ces tus twg tus nroo nroo tias, Txiv huab tais los zoo siab lawm lauj. Peb tuaj nrog koj koom dej koom cawv tag lawm ces peb rov mus vaj mus tsev lawm na, tuaj ib zaug tsis muaj dab tsi os. Muab ob nyuag txiaj kub ob nyuag txiaj nyiaj no rau koj, rau tub rau ntxhais coj mus chiv peev neej na. Cuaj tus huab tais tuaj ces nqa tau cuaj hub nyiaj cuaj hub kub tuaj phij cuam rau lawm thiab lauj. Zaum no lawv rov mus tsev ces nyiaj kub ces txawb ua phiaj viav lawm xwb ntag lauj. Zaum no na, lawv rov mus tsev tag nrho ces txiv huab tais hloov siab kiag lawm ntag lauj. Txiv huab tais rov qab luam ntawv kiag hu kiag Xib Dub los txog ntua. Luam kiag ntawv rau Xib Dub tias, Xib Dub lauj, hnub no kuv yuam kev lawm. Kuv tus vauv no tsis yog vauv yaj ceeb, yog vauv nruab deg, yog vauv zaj xwb. Mas koj pab xa ntawv tshaj koob tso moo rau nws ntiag tog qaum pes hais tias leej twg muaj peev xwm tuaj mus tua tau kuv tus vauv zaj no, kuv muab kuv tus ntxhais no rau xwb lauj. Tsam no kuv yuam kev lus lawm ces tsam no tshoob kos luag ua tiav tag luag yuav coj kuv neeg mus ces tus no yog neeg nruab deg, yog ib tug zaj xwb ces ntshe kuv yuav tsis kam kuv tus ntxhais rau lauj. Koj pab xa ntaub xa ntawv tshaj koob tso moo rau neeg qab ntuj no na. Hnub no huab tais ntxeev siab lawm thiab ntag lauj. Ces luam ntawv rau huab tais Xib Dub ces huab tais Xib Dub tias, Ub, huab tais koj hais li koj mas, lawv tuaj ua tau teeb looj teeb tsav nra paug cuaj lub tsev cuaj chaw, cuaj tshooj rau koj li no lawm ua no yuav tsis tau pob. Txiv huab tais tias, Tsis hais dab tsi kiag li ntag. Koj tshaj koob tso moo rau neeg qab ntuj leej twg muaj peev xwm tuaj tua tau kuv tus vauv no ces yuav kuv tus ntxhais twb tsis hais dab tsi kiag vim nws tsis yog neeg yaj ceeb, nws yog neeg nruab yeeb. Nws coj kuv tus ntxhais nws yuav coj lawm nruab yeeb, nws yuav tuaj kav tsis tau kuv tus huab tais thiab. Ces hnub ntawd ntag lauj, huab tais Xib Dub tseem rov qab luam ntawv kiag rau txiv huab tais Xib Dub txawm rov qab xa kiag mus tseb kiag rau neeg qab ntuj no thoob plaws cuaj meem teb yim meem av no ntag lauj. Tus twg tus khaws tau tsab ntawv coj mus nyeem los tsis muaj peev xwm tuaj mus tua tau huab tais zaj. Tus twg khaws tau tsab ntawv coj mus xyuas tag los tsis muaj peev xwm yuav tuaj mus hais tau huab tais zaj li ntag. Muaj ib tag kis ntawd ces nim no Xeev Laus lub niag zeb ntxhib ntxhib zom tsis tau lawm lauj. Ces txiv Xeev Laus txawm tuaj hais rau Zab tias, Zab, hnub no kuv lub zeb ntxhib ntxhib tsis zoo zom mov lawm es koj mus pab txaug kuv lub zeb tso ib me ntsis kuv mam pub ib pluag tshais rau koj noj. Hais ntawd rau Zab ces tag kis ntawd Zab txawm mus ua Xeev Laus qhev txaug Xeev Laus lub niag zeb. Ces Zab mas Zab niag ntsuag xwb ces Zab yeej Yeej txom txom nyem, Zab yeej luag muaj noj muaj haus los Zab yeej tsis mus, Zab mus los Zab mus ua luag qhev luag pub ua noj tsis pub luag tsum. Zab mus ua txiv xeev laus qhev txaug zeb ces o, txawm hnov lawv sib tham sab laj ntsuag qees ntag lauj. Tej nyuag laus neeg los xeev laus los tswv zos los tej txheeb tej ze ntawm huab tais ces tab sib tham nroo nrooj tias, Huab tais, huab tais, koj yog ib tug huab tais kav cua meem teb yim meem aiv, ua cas koj twb muaj cuaj tug ntxhais niam nkauj zuag paj koj ho yug tsis muaj tub? Koj niam xaiv xaiv vauv ua cas xav tias ntshe koj xaiv tau tus vauv muaj peev xwm vauv tsim txiaj, ua cas hnub no koj tseem xaiv tau tus vauv zaj li koj xwb thiab ces o yawg, koj niam tshaj koob tso moo rau neeg qab ntuj kom tuaj mus tua tau koj tus vauv no tuag ces koj muab koj tus ntxhais rau. Koj txhob ua npau suav os txiv huab tais, tsis muaj twg muaj peev xwm txog li os. Txawm sib tham sib tham no ces Zab txog txaug zeb ces Zab hnov ces Zab txawm tias, Nej pheej piav dab tsi na, xeev laus? Ces xeev laus txawm tias, Zab, hais huab tais niag vauv na, huab tais niam ntshaw ntshaw ib tug me tub los huab tais yug tsis muaj tub. Tsam no nws muaj cuaj tug niag ntxhais los twb cov niag dab dab tuag sib sib txeeb vauv tsis tau vauv. Nws niam luam ntaub luam ntawv tshaj koob tso moo neeg qab ntuj twg twg muaj peev xwm tuaj tau lub tsev cuaj chaw rau cuaj tug niam nkauj zuag paj nyob ces muab tus ntxhais rau no, koj saib tsam no nws xaiv tau tus niag vauv zaj tuaj ua tau lub tsev cuaj chaw rau cuaj tug niam nkauj zuag paj nyob. Tsam no tuaj yuav tau tus niam nkauj zuag paj cuaj ces nws ho tsis kam, nws paub tias niag no niag vauv zaj niag neeg nruab yeeb xwb. Nws niam tshaj koob tso moo rau neeg qab ntuj hais tias twg twg muaj peev xwm tuaj mus tua tau nws niag vauv tuag ces nws yuav muab nws tus ntxhais rau coj mus ua poj niam. Tsis tas li no los tseem yuav tseg tus nom rau kav thiab no los mas, es peb tseem sib tham li no los mas. Zab txawm hais tias, Txiv xeev laus, puas muaj li koj hais tiag mas? Muaj los mas, koj sim mloog seb mas. Neeg tham nroo nreb rau qab ze hauv zos no luag paub txhij paub txhua, luag twb luam ntawv ua pawg lug, luam luag qab vaj tsib taug ne, koj niag ruam tsis paub ntawv, koj thiaj tsis paub xwb, luag tej neeg txawj neeg ntse ces luag yeej xub paub tag los. Piav piav li no ces o, Zab txog txaug zeb txog tog xwb lauj, ces Zab txawm tsis txaug ces Zab txawm hais rau xeev laus tias, Txiv xeev laus, ua koj lub zeb ces kuv txaug twb yuav laib tab sis kuv mob mob tes tas zog lawm kuv txaug tsis laib ces kuv mus so lawm na, kuv mus so es tag kis kuv mam rov qab tuaj txaug. Kuv twb yuav maj zom mov tam sim no koj tseem tsis txaug thiab, koj tsis txaug ces kuv tsis muab mov rau koj noj ntag ho. Ces Zab txawm tias, Txiv xeev laus, koj maj zom pes tsawg los cia tag kis koj mam ua mas. Hnub no kuv mob tes dhau lawm kuv txaug tsis tau ces koj xav tias koj tos laib tag kis kuv mam tuaj txaug, koj tos tsis tau los koj puas tsis kho koj mus ntxiv. Ua hauj lwm tsis tiav rau koj ces mov kuv tsis noj kuv tsis yuav mov li os. Xeev laus muab Zab cem cem tag ces Zab rov los tsev lawm ces Zab txawm los hais rau Zab tus tij laug thiab tus niam tij tus npawg Vwj Xwm ntawd tias, Ob tij laug, hnub no kuv hnov ib tsab xov, ib qho xwm zoo kawg nkaus tiag. Koj hnov lawv muaj xwm dab tsi? Tag kis no kuv mus ua xeev laus qhev txaug zeb na, hnov xeev laus hais tias tam sim no huab tais yuam kev tau tus niag vauv zaj lawm, nyob nram qab zog nrad tuaj xwb no. Es tam sim no huab tais tshaj koob tso moo rau neeg qab ntuj tias twg twg muaj peev xwm mus tua tau zaj no ces nws muab nws tus ntxhais rau no tiag. Es kuv los sab laj rau koj ne, koj puas muaj lub peev xwm twg yuav pab tau kuv? Hais li ces tus tij laug txawm tias, Ub, kwv Zab lauj, hais txog lub tswv yim mas kuv hais rau koj na, lub dag zog mas muaj. Lub tswv yim na koj sim xav seb mas, niag twb tsis muaj tswv yim tsis muaj peev xwm dab tsi, kuv niag poj niam no tseem yog koj mus hais rau kuv xwb, koj los noog kuv, kuv yuav muaj tswv yim dab tsi pab koj no me kwv ntxawg. Yog nyiaj txiag dag zog ub no ces kuv pab tau koj ntag na, wb tshuav me ntsis ntag. Tiam sis tswv yim ces tam sim no koj niam tij no wb lam sib yuav tau npaum li no xwb los koj niam tij twb tsis tau muaj tub ces kuv twb nrhiav tsis tau lub tswv yim yuav kom koj niam tij muaj tub rau koj thiab ho, los rau wb lawm. Piav piav no tag ces Zab xav xav tag ces Zab txawm no, Tij laug, ua li no, koj txawm tsis muaj tswv yim pab kuv los wb sim kwv tij na. Wb twb sib cog lus ua kwv tij kwv npawg sib hlub lawm. Wb niag tsis muaj niam muaj txiv, luag teb chaws yeej saib tsis taus wb. Luag noj tsiab noj txhu tuaj tsiab tuaj txhu noj nchuav ntws qab vaj tsib taug luag yeej tsis hu wb li lawm. Tsis tas li ntawd tsam no koj cov neej tsa los luag yeej tsis hu koj thiab. Saib tsis taus wb yuav tau sib hlub na. Tam sim no wb yuav tau sib dag sib zog, yuav tau sib pab na. Sib pab seb kuv lub hom phiaj los puas txog kuv. Puas muaj ib hnub twg kuv yuav tau xeev laus tus txiv huab tais tus niam nkauj zuag Paj Cuaj no. Yog muaj hmoo na kuv tau niam nkauj zuag Paj Cuaj no, ib ntsis lawv ho cia kuv ua huab tais thiab. Yog lawv cia kuv ua huab tais ces kuv rub kiag koj mus ua ib tug xeev laus thiab ntag ho. Hais li ntawd rau tus tij laug ces tij laug txawm tias, Ob, me kwv lauj, yog muaj hmoo ua li koj hais ces kuv nrog koj zoo siab xwb tiag, lub dag lub zog koj yuav ua li cas kuv pab tau koj tag nrho ntag na. Hais li ntawd rau Zab ces Zab txawm tias, Tij laug, wb sib tham li no wb txhob ntaus nrov tsam muaj neeg paub. Kuv muaj ib lub tswv yim zoo ntawm, wb sim mus soj ntsuam soj, wb sim mus xyuas xeev laus los soj os, txiv huab tais soj no ces nkawd thiaj li ncig tuaj mus xyuas txiv huab tais. Tuaj mus txog pem txiv huab tais ces nim no txawm mus hais txiv huab tais tias, Txiv huab tais, hnov hais tias koj muaj ib rooj tshoob loj tas zog, mas koj noj nqaij noj mov mas lauj kaub tais diav luam lug qab vag tsib taug thiab pob txha mas qub zaub qub mov luam lug qab vag tsib taug koj lub vaj loog, tsis muaj neeg tu no. Wb thov tuaj ua koj qhev, wb tuaj cheb koj lub vaj loog, es tej nyuag qub nqaij qub mov qhov twg koj noj seem no ces muab rau wb nqa mus noj, wb txom txom nyem. Zab txawm mus hais ntawd rau txiv huab tais ces txiv huab tais txawm tias, Ob tug tub, tau los mas, kuv ces koos dej koos cawv tau ob peb hnub peb hmo no ces qab vag tsib taug lauj kaub tais diav luam lug xwb es neb nqug los kav tsij tuaj pab kuv tu, tsis hais tej niag phem phem na. Zaub mov nyiam noj li cas kav tsij noj noj ywj siab ntag na. Hais li no ces nkawd txawm rau siab ntso mus ua huab tais qhev tu vaj loog ntag lauj. Ces tu vaj loog ib pliag ces nim no mus pom niam nkauj zuag Paj quaj quaj tom nim no tog tsev ces Zab txawm mus hais rau niam nkauj zuag Paj tias, Tus me muam, koj pheej quaj dab tsi? Hnub no na, koj txiv twb xaiv xaiv vauv lawm, xaiv tau yawm yij rau koj lawm, koj tseem pheej quaj dab tsi, koj twb tau txiv lawm na. Hais li no ces niam nkauj zuag Paj txawm hais tias, Leej nus, yeej yog li koj hais kawg, kuv txiv xaiv vauv rau kuv los mas, tab sis txoj hmoov tsis muaj, kuv txiv xaiv tau tus vauv tsis xwm teb xwm chaw. Tsam no kuv yuav ua li cas mus nrog luag ua neej nyob? Vim yog neeg, luag yog zaj, kuv yuav cas mus nrog luag ua neej nyob? Txawm piv no qhia rau Zab ces Zab txawm tias, Au, es koj hais li koj rau kuv mas kuv tsis nkag siab, es yog li ntawd koj tus txiv yog leej twg? Kuv tus txiv ces txawm yog tus ua hauj lwm pog tod ntag los mas, tab sis nws yog ib tug zaj xwb. Ub, nram niag qhov dej so nram peb qab zog nrad tuaj xwb. Nws tuaj li no ces nws tuaj txia ua ib tug tub hluas no nrog kuv nyob, yuav yuav kuv, tiam sis mas nws rov qab no nrad ces nws yuav muab kuv coj mus nrog lawv nyob xwb ces tsis paub xyov kuv yuav zoo li cas, xyov kuv yuav ciaj xyov kuv yuav tuag lauj. Txawm piav li no ces Zab txawm hais tias, Yog li ntawd no niam nkauj zuag Paj, kuv muaj ib lub tswv yim yuav pab koj, yog kuv pab tau koj no koj hais li cas? Tus nus, yog koj pab tau kuv ces tsis hais dab tsi li ntag. Txawm koj phem los npab los ceg dig muag los tsuav koj pab tau, txhob cia li yuav coj kuv mus rau hauv lawv teb chaws xwb ces kuv yuav koj ua koj poj niam li ntag. Ces Zab txawm tias, Koj hais tiag los hais dag? Kuv hais tiag tiag no ho. Koj hais tiag tiag sis koj txhob ntxeev siab rau kuv lawm, yog kuv pab tau koj na, ua li ntawd kiag ntag. No ces Zab txawm tias, Yog li no ces ua no na, ib me ntsis os, thaum twg nej rov qab los tsev mas koj los txog na, kuv nyob pog nram ncauj ke pog nram lub tsev na, ncauj ke pog nrad, mas kuv muaj cuaj hub dej cuaj hub cawv nyob nrad mas los txog nrad mas koj hais rau nws tias kuv yog koj tus dab laug hlob, kom thov los saib kuv ib muag, neb mam li dhau mus. Kuv yuav muab dej muab cawv rau koj tus txiv haus kom koj tus txiv qaug qaug cawv tas zog. Mas thaum ntawd kuv yuav ua li cas los kuv mam li ua, kuv mam li pab kom tau koj na. Hais li ntawd rau niam nkauj zuag Paj ces niam nkauj zuag Paj txawm tias, So zog kua muag ntag lauj tus nus, kuv mam ua li koj hais, koj pab kom tau kuv, yog koj pab tau kuv ces kuv yuav koj xwb tiag. Ua li ntawd koj nco koj lus na, mas kuv hais li cas koj ua li ntawd kuv thiaj pab li koj os. Ua li ntawd ces Ntsuag thiab Zab nkawd txawm mus cheb tsev ntag lauj. Cheb txog huab tais vaj loog ces nim no Zab txawm mus hla txiv huab tais xub ntiag ces txiv huab tais txawm cem li no, Nyuam dev dag dab tsi cas tsis paub cai dab tsi los hla tej xub ntiag, koj yog leej twg cas koj tsis paub cai kiag li koj? Ces Zab txawm teb tias, Ub, txiv huab tais, kuv yog Zab xwb os. Kuv yog Zab, tom kuv hla koj xub ntiag los kuv yuav los tu koj lub tsev ne, kuv yuav los so koj tej ko taw ne, yuav los so koj tej taw vaj taw tsev taw vaj taw loog ne, kuv twb tuaj ua koj qhev, kuv tsis tu tej no ib me ntsis ces nim no cov qhua rau lawm cov qhua yuav hais tias ua cas koj ntiav tau cov neeg tuaj ua hauj lwm tsis zoo rau koj no. Hais li no ces txiv huab tais txawm cem hais tias, Nyuag Zab dag ntawm koj, tuaj ua luag qhev kuj mus tu pog nram tej nrad los as. Tej no kuv muaj kuv ntxhais qhev na, ntxhais tsim txiaj yuav los tu na, tau koj los tu na. Neeg dab tsi tsis paub cai li, mus tug tsw ntxhiab tsuag yuav mus hla luag xub ntiag dab tsi li koj? Khiav mus tam sim no, kuv tsis yuav koj kuv zog, tsis yuav koj kuv qhev lawm. Cem Zab li no ces Zab txawm tias, Txiv huab tais, koj tsis pub kuv ua koj qhev los kav liam, tiam sis kuv twb tuaj ua koj qhev tu koj lub vaj loog tas ib nrab li no lawm ces koj kam no ces thov koj ib qho mov thiab thov ib qho nqaij rau kuv nqa coj mus noj. Txawm piav li no ces huab tais txawm cem tias, Nyuag tsov tom thov khawv, nyuag tsov tom Zab dag zoo li koj, nws tsis paub cai dab tsi kiag li, tsis paub luag yog nom yog tswv, yog huab hwm luag kiag li. Luag tej tub mab tub qhe tuaj txog tseem huab hwm, ua cas tus neeg ua luag qhev li koj xwb tsis paub hwm kiag li, tsis paub cai li koj tseem tuaj thov luag nqaij luag mov dab tsi? Mus khaws cov pob txha koj yuav cheb nram koj nqa mus xwb los mas. Cov pob txha nram koj ces koj yuav khaws kom txaus koj ev los kav tsij khaws mus. Kuv tej nqaij tej mov kuv tsis muab rau koj, kuv ua tseg rau kuv tej tub tsim txiaj tej tub mab tub qhe noj tu vaj tu tsev. Txawm cem li ntawd rau Zab ces Zab txawm hais Ntsuag tias, hais rau tus Ntsuag tus Vwj Xwm tias, Tij laug, kav liam, lawv tsis pub ua lawv qhev los kav liam, tab sis ua li no, koj mus khaws nqa txiv huab tais lub niag khaub kawm tom koj wb khaws ces niag pob txha lawv noj pov tseg ntawm koj, tsam wb coj mus qha kom qhuav, tsam wb coj mus tsaws pob tsawb noj. Txawm piav li no ces nim no tus tij laug Fwj Xwm txawm tias, Ub, kwv Zab, tej no twb muab noj tag qias neeg pov tseg, aub twb muab yam kwv kwv li no lawm es kav liam mas. Lawv tsis pub yus noj kav liam los npaum, koj tseem yuav mus khaws tej no ua tus dab tsi? Tej no tsis huv lawm na. Ces Zab tias, Tij laug, txhob hais koj mas, coj mus tsaug dej ces huv xwb los mas, dab tsi los huv cov dej xwb na. Tej niag ntawm koj koj seb me, niag ntau ntau lawv tsis noj lawv pov tseg koj tseem muab muab nqaij, kav tsij khaws mas. Khaws wb mam coj mus tsaug dej mas, koj tsis noj los pab sis pab ev mus ib chim kuv mam noj mas. Tshuav kuv niam wb ne, koj mas koj muaj niam tij lawm lawm, ho kuv mas kuv tsis muaj poj niam ces koj tsis noj pab sis khaws pab nqa rau kuv mas, wb kwv tij sib pab khaws mas. Nkawd txawm pheej khaws tej niag pob txha nyuj pob txha twm coj los tso pawg lug ces txiv huab tais txawm tuaj hais rau tias, Ua cas neb pheej khaws tej niag pawg pob txha ne? Neb khaws ua tsi na? Ub, txiv huab tais lauj, hais no rau koj, tuaj ua koj qhev tab sis mas tsis muaj dab tsi noj ces ua hauj lwm tsis tiav rau koj, koj tsis pub nqaij pub mov rau wb noj ces khaws koj tej niag pob txha no wb ev coj mus, tau coj mus rhaub, tau haus kua ntxuag mov tej, coj mus qha tau xyaw pob tsawb tej noj. Tej niag no mas tau wb khaws los koj yeej muab pov tseg ces yeej muab cheb pov tseg thiab ces wb lam khaws mus. Huab tais cem cem tias, Tub nkeeg li neb ces kav tsij khaws ces neb coj mus noj xwb os. Huab tais txawm cem cem no ces nkawd khaws tau ib leej ib niag nram pob txha nyuj pob txha twm lauj. Nkawd hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, cov pob txha nyuj pob txha twm ntau hu lawm, wb yeej nqa tsis tau pov tseg ces thov koj lub lauj kaub tso, wb kwv cov no pov tseg mam xa lauj kaub rov qab rau koj. Kav tsij kwv mus, kav tsij kwv mus, tsw tsw phem. Nkawd txawm muab txiv huab tais niag lauj kaub ntag lauj, kwv tau ob lauj kaub niag mus txog nram qab zog ces Zab txawm hais rau tus tij laug Fwj Xwm tias, Tij laug, kuv hais rau koj na, wb kwv cov pob txha los txog qhov no ces wb muab coj los tsaws qhov no. Koj mus ev koj niam tij neb cuaj hub cawv tuaj txawb qhov no na, ib me chim os, huab tais tus vauv nkawd los mus tsev na ces wb hais tias wb yog nkawd tus dab laug hlob no na. Los txog qhov no ces wb hais tias wb tseem tua nyuj tua twm tos nkawd, paub hais tias mus tom tsev deb deb nkawd yuav tsis mus saib wb ces wb tuaj ua ib rooj mov qhov no thiab kwv cuaj hub dej cuaj hub cawv tuaj tos nkawd qhov no tso tiam nkawd, haus ib khob cawv tso nkawd mam li mus tsev no ces wb muab nws lom kom nws tuag xwb los mas. Muab nws lom kom nws tuag ces kuv tau poj niam xwb los mas tij laug. Txawm piav li ntawd rau tus tij laug Vwj Xwm ces tij laug Vwj Xwm txawm tias, Ub, kwv Zab las koj tswv yim zoo li, li no xwb los mas. Nkawd rauv taws kiag nram qab zog ces muab cov niag pob txha nyuj pob txha twm ntawd ntxuav tsuag tsuag rhaub ib tsawm niag mom lauj kaub nplis nplus nram qab zog. Nkawd ua kiag lub niag rooj nkaus rooj su nram kev ces nkawd mus ev kiag tau cuaj fub cawv xaws tuaj txawb kiag ntawd ntag lauj. Ib me pliag ntag lauj, noj tshais dua ntais tas caij cov neeg mus teb zom zaws xwb ces hnov huab tais lawv sib xa zom zaws quaj ntsuag qees pem tsev pem no tuaj tias, Me ntxhais thiab me vauv, rau rau siab mus na, rau rau siab mus hnub puav nej ho rov qab tuaj saib peb dua, me ntxhais mus hlub hlub me vauv na. Ces vauv txawm tias, Txiv thiab niam, neb nyob wb rov qab mus xaus tshoob xaus kos tag wb twb rov qab tuaj saib nej. Niag deb deb ces nej txhob xa wb os, nej xa wb txog no xwb ces wb yuav mus na. Deb deb nej txhob xa wb mus. Hais li ntawd ces o, txiv huab tais lauj yeej paub tias lawv mas yog zaj xwb los ces txiv huab tais yeej ntshai tsawv thiab. Txiv huab tais mas quaj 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 lauj, niam huab tais quaj quaj ces, Me vauv thiab me ntxhais kav tsij mus neb ho tuaj. Xa xa nkawd dhau plaws taw rooj xwb ces txiv huab tais ntsia ces ntuj, tus niag vauv txawm sib nco cev tho ua tib tug niag zaj ib liab plaim ncau ceg kuv luaj vab loog ho tib tug niag nplai ntxhib khuav luaj nkaus cib laug ho tus niag ko tw mas zuag nroj zuag tsuag mas ua nws khaub tsuag nrov nqaj to ploj ntais rau nram qab zog lawm ntag lauj. Tawm plaws nram qab zog dhau plaws qab zog rau nrad yuav mas niag qhov dej sau xwb ces nim no Zab twb nyob ntawm kev tos ntag lauj, nyob ntawm kev tos co tes nto tias, Yawm yij, yawm yij, tsis txhob rawm maj na, los txog qhov no los nrog kuv sib tham qhov no haus ib khob cawv tso neb mam li mus. Ces niam Nkauj Zuag Paj thiab Zab nkawd twb sib rau tswv yim lawm ces niam Nkauj Zuag Paj txawm tias, Koj txiv, txhob rawm maj, tus ntawm koj yog kuv tus dab laug hlob, yog wb leej nus hlob yog dab laug hlob, wb mus saib nws ib pliag nrog nws tham ib pliag tso, wb mam li dhau mus ib tsam wb mus ntev mam li tuaj. Ces tub ntsuag txawm hais li, tub ntxawg txawm hais li no na, Niam Nkauj Zuag Paj, wb mus tam sim no wb tsis mus tam sim no ib ntsis tshav ntuj kub tuaj ces tshav ntuj kub kub wb mus tsis tau. Ces Zab txawm tias, Yawm yij, tau los mas, tab sis kuv hais li no rau koj, kuv nyob ib ruam kev deb na, koj sim xav seb mas, koj yog kuv ib tug yawm yij zoo na. Kuv coj koj mus pog tom tsev los deb deb paub koj yuav tsis mus, kuv thiaj tuaj tua ib tug nyuj ib tug twm qhov no tseem haus ib lauj kaub qhov no tos koj, ev tau cuaj fub cawv tuaj txawb qhov no tos koj los nrog kuv haus ib khob cawv ua ke tso, neb mam li mus kuv lub siab thiaj kheev hos. Niam Nkauj Zuag Paj tias, Koj txiv txhob rawm maj mas, tus no yog dab laug hos. Maj pes tsawg lwm leej lwm tus tsis mus los tau, tab sis tus no yog dab laug lawm, koj tsum mus saib mus xyuas nws me, nrog nws haus ib khob cawv ua ke zoo siab rau nws tso es, yuav mus puj sis mam li mus mas koj txiv. Koj niam niam Nkauj Zuag Paj los yog koj hais li koj tus niag dab laug tiag tiag no ces so los so ib pliag sib tham, zoj ob los xwb tso wb yuav mus na, tshav ntuj kub tuaj ces wb mus tsis tau os. Ua li ntawd los mas so zoj ntawm koj tso mas no ces nkawd so kiag xwb ces tus dab laug Zab txawm hais no kiag ntag na, Yawm yij zoo siab heev, tus muam neb sib tau neb sib hlub na. Kuv yog koj ib tug dab laug, kuv los koom tsis ncav lub rooj tshoob lawm. Ces ua li no, koj los maj thiab ces txhob xav li cas lauj. Ua ib leeg haus ib khob cawv no ua ke xwb tso, koj maj tshav ntuj kub koj yuav mus thiab ces haus ib leeg khob cawv ua ke xwb ces koj mus koj. Ua li ntawd na yawm yij na, tshav ntuj kub kuv los maj thiab ces haus ib khob cawv tso kuv yuav mus na. Ces o yau, tsaws kiag ib hub cawv qab qab txawv kiag rau ntawm uas nim no tub ntxawg tus yawm yij Zaj no xub ntiag kiag, ces Zab tuaj kiag ib hub, Haus haus haus, sib tsoo khob. Muab kiag lub hub coj los sib tsoo kiag ces o haus kiag lauj. Ces Zab hais rau uas tus tij laug tias kawm ke haus ke txhab no ces o nkawd ke haus ces ke txhab cawv ke haus ke txhab lauj. Ces Zaj tus yawm yij Zaj ntawd haus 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 los pheej haus tsis txawj meej li, haus haus ib ntsis twb qaug cawv tsawv ces nws txawm hais tias, Au dab laug lauj, haus tsis tau lawm ces ntshe tsis haus mus kev deb thiab ces ntshe tsis haus lawm lauj. Ces tus dab laug tias, Au yawm yij, tsis haus ntau, haus ib khob xwb no, haus kawm meej koj khob tso, koj mus kuv tsis tu siab rau koj mas. Au tsis haus yog dab laug thiab ntag lauj, dab tsi hlob kab cawv hlob, kab yeej hlob dab tsi hlob yog khob cawv yog khob hlob lawm yom, ces yawm yij tsis haus los kuj tsis khwv thiab lauj. Haus ces ib me pliag ces hub tas hub tuaj hub tas hub tuaj ces qaug cawv lauj. Qaug cawv ces niag yawm yij cia li tsis meej tsis pem tsis nco qab dab tsi li lauj, ces thaum no tsis nco qab npas, tsis nco qab hais tias ib tsam luag paub tias nws yog Zaj li lauj thaum no. Ces piav niag paus pus pes pes xwb ces qaug qaug cawv tas zog lawm ces dab laug txawm hais li no, Yawm yij lauj, koj qaug qaug cawv lawm ces cia kuv tuav koj tes mus lauj, kuv pab tuav koj mus lauj. No ces niag yawm yij los qaug qaug cawv, yawm yij tias, Dab laug lauj, kuv qaug cawv ces koj pab coj kuv mus lauj. No ces coj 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 mus txog ntawm niag rooj tsua niag qhov ncauj qhov saus ces tus dab laug Zab thiaj rho hlo nws rab niag, tus niag txaug uas nws mus ua xeev laus qhev txaug zeb ntawd ntag lauj, ntawm duav los nthos nkaus rab niag raub los twb nkaus tus niag txaug rau uas niag yawm yij Zaj ntawd taub hau ntag lauj. Xwb qwb sib dhos ces ob rauj tus niag txaug ploj ntais rau hauv lauj. Ces xa ua nws niag yawm yij ntawd kwv tw tshee mos nyoos rau ntawd lawm xwb ntag lauj. Tshee mos nyoos rau ntawd ces Zab thiaj hais rau tus tij laug Fwj Xwm tias, Tij laug, ces cawv mus kwv koj rab taus tuaj soj na. Tus tij laug thiaj paj paws ntws los mus kwv kiag tau rab taus tuaj txog ntua ces ob peb taus ntxiv rau ces kwv tw tshee mos nyoos ces nkawd muab niag taub hau Zaj ntawd txiav kiag tau lauj. Txiav kiag tau niag taub hau Zaj ces nkawd muab lub niag cev ntawd ntag lauj, rub rhe rau niag qhov saus ces nrov plhum qhov saus ploj ntais rau hauv lawm lauj. Ces Zab txawm hais no, Tij laug, dov zeb dov cav mus txhub niag ncauj qho ntawm koj rau seb. Mus tsaws kiag nkawd lauj kaub niag uas pob txha nyuj pob txha twm tuaj txog ntua ntawm rooj qho ces nkawd muab laub kiag ces pob txha nyuj pob txha twm lauj kaub nrov nkis nkho loo nti nthe rau pog hauv niag qhov saus ces lawv dov zeb dov cav lauj, coj mus txhog rooj qho tag ces nkawd kwv niag taub hau Zaj los ces Zab hais rau niam Nkauj Zuag Paj tias, Nkauj Zuag Paj na, koj nco ntsoov koj cov lus uas wb cog tseg na, koj yeej hais tias kuv tua tau koj tus txiv ces koj yuav kuv xwb. Tsam no kuv tua tau koj tus txiv ces kuv yuav koj xwb ntag na. Kuv tsis pub koj mus rau koj txiv pom, kuv muab koj coj mus zais na. Kuv muab koj coj mus zais, kuv mus hais koj txiv, koj txiv kam kuv mam pub koj tawm los, koj txiv tsis kam kuv tsis tso koj tawm los na. Hais li ntawd ces Nkauj Zuag Paj txawm tias, Zab, koj muaj peev xwm tag npaum li no, neeg tej tog qaum pem twb pab tsis tau kuv, koj muaj peev xwm pab tau kuv lawm ces wb txawm mus los kuv yeej yuav koj, tsis mus los kuv yeej yuav koj. Kuv txiv txawm hais li cas los kuv yuav kom tau koj xwb. Zab hais tias, Tsis, txhob ua li ntawd, koj txiv yog huab tais, koj txiv ntxeev lus. Koj saib thaum koj txiv twb hais tias cog lus hais tias tus twg ua tau lub cev cuaj tshav chav rau nej cuaj tug niam Nkauj Zuag Paj nyob ces koj txiv muab. Tsam no koj tus txiv twb tuaj ua tau lub tsev cuaj chav rau nej cuaj tug niam Nkauj Zuag Paj nyob, lawv tuaj yuav koj, koj txiv txawm hais tias ntxeev siab tias tus twg tua tau koj tus txiv ces muab koj rau tus twg thiab mas, koj txiv ntxeev lus ib tsam. Kuv tua tau koj tus txiv tuag los mas ib tsam koj txiv ho kom lwm tus tuaj tua kuv thiab ne, ces kuv tsis kam na, mas koj nkaum, mas kuv mus cog lus rau koj txiv tso no ces thiaj cia tus tij laug thiab tus niam tij nkawd muab tus niam Nkauj Zuag Paj coj mus nkaum lawm. Ces Zab thiaj kwv niag taub hau Zaj mus pov nrov poog rau ntawm huab tais niag vaj loog tuaj niag txog siav qhi ntawd ces Zab mus hais rau uas txiv huab tais tias, Txiv huab tais, koj hais tias leej twg muaj peev xwm tuaj mus tua tau koj tus vauv Zaj tuag, koj muab koj tus ntxhais rau ces tam sim no muaj tus neeg tua tau koj tus vauv tuag lauj. Kwv taub hau tso qhov no lawm seb koj yuav muab koj tus ntxhais rau leej twg. Hais li no ces o, zaum no ces huab tais tawm plaws los saib kiag ces niag taub hau Zaj nco ceg kus ho ntshav tseem liab vog ntawd li hais tiag lauj. Ces huab tais thiaj hais tias, Zab, leej twg yog tus tua tus Zaj ntawm koj tuag, koj kwv tau lub taub hau los tso ntawm koj? Ces Zab hais tias, Kuv yog tus tua tiag. Txiv huab tais txawm tias, Koj nyuag Zab dag ntawm koj, nyuag zoo li koj na, neeg ntiaj tog qaum pes yeej yi li no kuv tsis tau pom ib tug neeg muaj peev xwm Tsuas yog nws tib leeg thiaj muaj peev xwm tuaj ua tau lub tsev cuaj chav loog rau kuv xwb. Koj txhob mus dag li koj na. Leej twg koj cia li qhia tam sim no xwb, koj tsis qhia no ces tub mab tub qhe muab koj xauv xwb ntag na. Ces Zab hais li no, txiv huab tais, hais no rau koj na, kuv nyob kuv vaj kuv tsev kuv tsis paub dab tsi, tiam sis koj yeej luam ntawv rau huab tais Xib Dub Xa thoob ntuj thoob teb hais tias leej twg muaj peev xwm tuaj mus tua tau koj tus vauv Zaj no, koj muab koj tus ntxhais rau, muab koj tus nom rau, koj yeej tshaj koob tso moo rau neeg qab ntuj no lawm. Yog li no hnub no tsis muaj leej twg muaj peev xwm tuaj mus tua tau koj tus vauv, vim koj tus vauv yog Zaj xwb koj tsis xav pub koj tus ntxhais yuav. Hnub no kuv thiaj li tuaj mus tua tau koj tus vauv no tuag lawm. Kuv ntshai tsam tsis muaj dab tsi ua pov thawj kuv thiaj kwv lub taub hau los ua pov thawj rau ntawm koj. Kuv yog tus tua xwb, yog koj muab koj tus ntxhais rau kuv ces muab xwb, yog koj tsis muab rau kuv ces seb koj yuav muab rau leej twg. Hais li no ces huab tais txawm npog teg ntxhi tias koj nyuag Zab ntawm dag ntawm koj, koj yuav mus tua tau kuv tus ntxhais ntawm koj tus vauv ntawm ib zaug a? Leej twg tua ces koj txawm qhia xwb ntag, koj tsis qhia mas tsis tau li ntag, ua kuv tus ntxhais rau qhov twg lawm? Ces Zab thiaj tias txiv huab tais, koj tsis ntseeg hais tias yog kuv tua, koj kuj noog, koj cov neeg zej zog koj muaj tub mab tub qhe, koj noog seb leej twg tua. Leej twg yog tus tua tau koj tus vauv no tuag, ces leej twg coj koj tus ntxhais mus lawm xwb. Ho yog leej twg tua tsis tau tus vauv no tuag ces coj tsis tau koj tus ntxhais. Ces tsam no ntag lauj, Zab yog tus mus tua tau ces huab tais yuav poob koob poob npe tiag lauj. Ces huab tais txawm mus hais kiag rau uas Xeev Laus hais tias Xeev Laus, tuaj pem tsev muaj lus sib tham seb. Ces Xeev Laus tuaj txog ntua, txiv huab tais, koj muaj dab tsi? Yog ua li cas tiag? Tus nyuag tsov tom Zaj dag no na, tag kis no nws kwv tau lub niag taub hau zaj los pov ntawd na, nws hais tias nws muab kuv tus vauv tua tuag, muab niag taub hau kwv tso ntawd lawm, kom kuv muab kuv tus ntxhais rau no na. Es nyuag zoo li ntawd xwb nws yuav cas muaj peev xwm mus tua tau kuv tus vauv no tuag na? Kuv tus vauv no muaj peev xwm li muaj peev xwm no, kuv tshaj koob tso moo rau neeg qab ntuj no, thoob ntiaj teb no tag cuaj tus huab tais kav cuaj lub teb chaws no tsis muaj tus twg muaj peev xwm tuaj mus ua tau lub tsev cuaj chav loog rau kuv cuaj tug niam ntxhais Nkauj Zuag Paj no nyob. Tus vauv tib leeg thiaj muaj peev xwm tuaj ua tau xwb. Ua tsam no kuv tshaj koob tso moo luam ntawv tag rau neeg qab ntuj no tias tus twg tuaj tua tau kuv muab kuv tus ntxhais rau, twb tsis muaj leej twg muaj peev xwm tuaj tua tau kuv tus vauv na. Ua cas tsam no nyuag tsov tom Zaj dag no hais tias nws tus mus tua tau kuv tus vauv no? Kuv tsis ntseeg kiag li koj tuaj nrog kuv khoob khuab rooj lus no na. Xeev Laus tuaj txog ces Xeev Laus tuaj xav xav tag ces Xeev Laus txawm hais no, txiv huab tais, hais no, nom yog koj, txawm leej twg los kav liam. Tag kis no mas kuv pom kuv tus tub ntxawg nrog cov muaj khub lawv tuaj mus yos hav zoov lawm. Koj tsis saib na, lawv muaj riam muaj phom tsis yog lawv tua na. Txiv huab tais tias, Ub, Xeev Laus los yog li no mas tej zaum yog lawm tiag. Tsis hais dab tsi kiag, tam sim no txawm yog leej twg tua los xij peem, tsis muaj pov thawj lawm, nyuag tsov tom Zaj dag no, nws tsis muaj kwv muaj tij, yus yog nom yus hais li cas ces ua no xwb. Hu koj tus tub ntxawg tuaj tso muab kuv tus ntxhais rau koj tso, hnub twg tag kuv cia koj tub los ua huab tais, los saib xyuas nam txiv lub maj pej xeem xwb. Hais rau Xeev Laus ces Xeev Laus thiab txiv huab tais nkawd sib cog lus tag nrho ces Xeev Laus thiaj los hais kiag rau Zab tias, Zab, koj pom kuv tus tub ntxawg tua tus nim no uas Zaj no tuag, nws coj huab tais ntxhais rau nram tsev los yog mus rau qhov twg lawm? Hais ntawd rau Zab ces Zab tias, Ub, Xeev Laus, kuv li kuv tsis paub koj tus tub ntxawg na, kuv tsuas paub kuv xwb, kuv tsis paub koj tus tub ntxawg. Koj tsis paub kuv tus tub ntxawg uas koj twb kwv tau lub taub hau zaj los tso ntawm koj na. Tag kis no kuv tus tub lawv thiaj tuaj mus yos hav zoov lawm xwb, lawv thiaj nqa riam nqa phom tuaj mus yos hav zoov xwb. Mas tus zaj ntawm koj yuav tsum yog kuv tus tub ntxawg tua xwb li ntag, koj cia li qhia seb mus rau qhov twg lawm. Ces Zab tias, Tub yog koj tub, yog koj tub tua ces koj kuj mus xyuas nram tsev seb puas yog koj tus tub coj tau poj niam los nram tsev, ua cas koj tus tub tua tsis kwv taub hau zaj mus nram koj tsev ho muab rau kuv kwv na? Kuv yog tus tua ces kuv kuj yog tus kwv los, kuv yog tus txiav tau kuv kuj kwv los. Hais li no ces Xeev Laus txawm ncaj nraim mus txog ntua nram tsev ces ua cas mus txog nram tsev ces ua cas nws tub nyob tib pob niag plhob li tso qaib tsib tog nram tsev xwb. Tias, Me tub, ua cas hauj lwm tsis ua, koj yuav mus tso qaib tsib tog dab tsi li koj na? Los no kuv hais koj, los no kuv hais koj. Txiv, muaj dab tsi na? Tag kis no na, niag tsov tom Zab no mus kwv tau niag taub hau zaj los mas nws hais tias nws tua tau huab tais tus vauv Zaj tuag, yuav yuav huab tais tus ntxhais Nkauj Ntxawm niam Nkauj Zuag Paj ntawd los ua poj niam no. Tam sim no kuv hais tias tag kis no koj thiaj yog tus mus yos hav zoov sawv ntxov lawm xwb mas yuav tsum yog koj tua no mas. Mus txog pem kuv hais li cas koj yuav tsum hais ntawd mus yuav koj tau niam Nkauj Zuag Paj los ua koj poj niam. Huab tais tsis muaj tub tom ntej no yuav cia koj huab tais kav uas huab tais lub meej mom ntag lauj. Hais li ntawd rau tus tub ntxawg, tub ntxawg tias, Txiv, es kuv twb tsis tau mus dab tsi, kuv twb tsis paub dab tsi ne. Paub tsis paub dab tsi mus kuv hais li cas ces ua li ntawd xwb los mas. Hais li ntawd ces thiaj coj kiag Xeev Laus tus tub ntxawg mus txog ces hais kiag rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, kuv tus tub ntxawg hais li no, hais tias tag kis no lawv mus yos hav zoov ces kuv tus tub ntxawg yog tus mus tua koj tus vauv nram kev na, tua koj tus vauv tuag lawm. Ces tam sim no koj tus vauv tuag nram kev los, nws thiaj muab lub taub hau txiav, ces los txog ntawm kev ces nws mus plob sab ces cia li pawv lub taub hau ces nws tseem los nrhiav txog qhov no. Mas yuav tsum yog tsov tom Zab dag no muab nyiag kwv los lawm xwb ntag. Mas koj cia li muab nws rau txim tam sim no kom cia li seb muab tus ntxhais rau qhov twg los kawm tso tus ntxhais los rau kuv tus vauv tus tub xwb los mas. Hais ntawd rau txiv huab tais ces txiv huab tais tias, Tub mab tub qhe, nej mus coj nyuag zaj dag ntawd los soj. Tub mab tub qhe mus coj kiag Zab los txog ntua ces ntaj twb nkaus Zab caj dab ces hais rau Zab tias, Zab, koj ua ib tug neeg nyob ces koj yuav mus dag tag npaum li koj. Tag kis no Xeev Laus tus tub tuaj mus yos hav zoov ntsib kuv tus vauv txog nram kev, muab kuv tus vauv tua tuag nram kev lawm na. Muab kuv tus vauv lub taub hau txiav kwv los txog ntawm kev, nws mus plob sab, koj cia li pom koj cia li muab nyiag kwv los lawm, koj los dag tias koj tua xwb no puas yog? Tam sim no koj cia li tso, saib kuv tus ntxhais koj muab zais qhov twg, koj cia li tso tus ntxhais los rau nws tus tub tam sim no xwb. Koj tso ces tso, koj tsis tso ces muab koj tua pov tseg xwb ntag. Ces Zab tias, Txiv huab tais, hais no rau koj na, koj tua los kuv tuag, tso los kuv dim xwb, hais no rau koj. Tias tus zaj no yog koj Xeev Laus tus tub yog tus tua, tiam sis hais no rau koj na, yog nws tua nws muab dab tsi tua, ua cas koj twb tua lub taub hau zaj koj ho tsis tau? Koj ho tsis yog tus nqa los rau txiv huab tais ua, tam sim no koj twb yog tua, koj twb yog txeeb nws poj niam ua kaub nws poj niam rau qhov twg lawm? Koj tseem yuav noog kuv, es kuv yuav paub yuav pom dab tsi, kuv twb nyob qhov no ne. Kuv niag twb tsis muaj riam muaj phom tsis muaj dab tsi ne, es koj tseem hais tias yog kuv txeeb koj tus poj niam, es koj tus poj niam no koj twb coj rawv ne. Yog koj tua tau koj kuj txeeb koj kuj coj mus. Ces tam sim no ces Xeev Laus txawm hais li no, Zab, hais no rau koj xwb los mas, koj tso ces tso, tsis tso ces muab koj tua pov tseg xwb ntag hos, ces koj tus neeg nyob koj yuav dag tag mus li koj. Tag kis no twb yog kuv tus tub na, lawv tuaj mus yos ntsib nram kev na, lawv sib koom siab muab tua tuag lawm ntag, kuv tus tub tus tua tuag. Muab lub taub hau zaj txiav txog ntawm kev mus plob sab, koj cia li tau zaj nyiag kwv los lawm xwb, koj tseem dag li koj thiab. Koj qhia ces qhia, tsis qhia yuav muab koj tua xuab moos no hlais daig zus pov tseg xwb ntag. Lawv muab Zab tua ces Zab tau thov tias, Txiv huab tais thiab txiv Xeev Laus, nej yog nom yog tswv lawm, nej yuav tua kuv los kav tsij tua, tiam sis tso huab tais tus ntxhais niam Nkauj Zuag Paj los tso qhov no. Tso es nej yuav tua los nej mam li tua na, kuv yeej txaus siab tuag, kuv niag tsis muaj niam muaj txiv. Nej txhob rawm maj tua kuv, kuv mus coj niam Nkauj Zuag Paj tuaj tso qhov no tso na. Ces yog li no ces Xeev Laus thiaj hais rau tias, Koj tus Zab ntawm koj cia li mus coj niam Nkauj Zuag Paj los saib saib tam sim no na no ces Zab thiaj rov qab los nram tsev ces Zab thiaj los hais Zab tij laug kiag tias, Tij laug Vwj Xim thiab niam tij, coj niam Nkauj Zuag Paj peb mus pem txiv huab tais seb. Tag kis no hais tsis sib haum txiv huab tais lawv yuav ua plaub tuaj rau peb, tab sis niam Nkauj Zuag Paj hais no rau koj na, yog koj hlub kuv tiag li koj cov lus koj hais rau kuv ces koj pab kuv wb thiaj sib tau, yog koj tsis hlub kuv tiag, koj tsis pab kuv wb tsis sib tau los tsum. Tiam sis yog wb tsis sib tau, koj txiv twb tso koob tso moo rau neeg ntiaj teb no tias twg tua tau koj tus txiv tuag ces cia koj yuav tus ntawd xwb. Tsam no kuv tua tau koj tus txiv tuag ntawm koj qhov muag koj ntsia ntsoov. Yog koj tseem ntxeev siab thiab kuv twb muaj peev xwm tua tau koj tus txiv tuag, yog ntxeev siab tsis cia koj rau kuv, yog cia koj mus yuav Xeev Laus tus tub ntxawg, kuv nqis hauv zaj teb chaws na, kuv mus coj zaj tuaj ua rog, muab nej li ia teb chaws nphau kom ciaj tshauv kom tas li ntag na. Hais li ntawd rau niam Nkauj Zuag Paj ces niam Nkauj Zuag Paj tias, Zab, hais no rau koj, kuv txiv lawv txawm yuav hais li cas ntu liab teb ntsuab tuaj los koj thiaj tus neeg muaj peev xwm, yog tus tua tau kuv tus txiv tuag lawm, koj thiaj coj tau kuv dim ntawm ncauj zag tso lo los lawm. Yog tsis muaj koj pab kuv, tsam no ntshe kuv ua zaj qub zaj quav tag lawm. Koj tsis txhob txhawj, wb mus kuv mam li ua tus hais ntag. Ces Zab thiab Zab tij laug thiab niam tij lawv peb leeg coj kiag niam Nkauj Zuag Paj tuaj mus txog ntua huab tais lub vaj loog ces txiv Xeev Laus hais no, Txiv huab tais, koj seb ne, kuv yeej kuv hais tiag, nyuag tsov tom zaj dag no na, yeej yog li kuv hais tiag, koj sim xav seb me, puas muaj li kuv hais tiag. Yeej yog kuv tus tub tua koj tus vauv zaj no tuag na, yeej yog li nws hais na. Nws txog ntawm kev nws plob sab muab taub hau zaj tso ntawm kev na, nws cia li muab lub taub hau zaj nyiag nqa khiav los lawm, cia li muab niam ntxhais Nkauj Zuag Paj nyiag coj khiav lawm xwb. Koj seb tsam no peb tsis tua nws, nws tsis coj tuaj, peb yuav muab nws tua koj seb nws coj tuaj tiag ne. Tuaj txog ntua ntawd ces lawv hais rau Zab tias, Zab, tsis ua li cas, yog koj tsis coj tuaj ces muab koj tua, tab sis zam txim rau koj ib zaug, koj coj tuaj txog lawm muab rau Xeev Laus tus tub ntxawg yuav. Hais li ntawd ces niam Nkauj Zuag Paj teb ntua ua ntej ntag lauj, Kuv txiv thiab txiv Xeev Laus hais no rau neb na, tus pab kuv, tus tua kuv tus txiv tuag tsis yog Xeev Laus tus tub ntxawg tua, yog Zab yog tus tua, Zab nkawd ob kwv tij yog tus tuaj pab kuv, yog tus tuaj tua xwb. Tsam no nej kom kuv yuav lawv kuv tsis yuav, kuv yuav Zab xwb. Zab thiaj yog tus neeg muaj peev xwm. Neeg ntiaj tog qaum pes tsis muaj neeg muaj peev xwm tuaj pab tau koj, Zab thiaj yog tus pab tau kuv, kuv yuav Zab xwb. Yog koj tsis pub kuv yuav Zab ces kuv txhum tuag xwb zoo dua. Hais li no ces nim no txiv Xeev Laus thiaj li npuaj teg ntxhias rau uas niam Nkauj Zuag Paj tias, Koj tus niam Nkauj Zuag Paj ntawm koj na, koj txiv yog nom yog tswv koj tseem rhuav koj txiv lub koob lub npe thiaj los ua cas? Kuv tus tub pab tau koj yuav kuv tus tub thiaj tsis txiaj los as. Koj mus yuav tsov tom Zab ua qhev Zab taw dais ntawm koj zoo ua tus dab tsi? Txiv huab tais npuaj teg ntxhias tias, Me ntxhais, luag hais li cas ces ua li ntawd xwb los as, kuv yog nom yog tswv na. Cas koj tsis hwm kuv lub meej mom kiag li? Koj yuav Xeev Laus tus tub ntxawg ces hnub twg tag kuv ces cia kuv tus nom rau nws xwb los as. Tsov tom ntsuag thov khawv ntawd, tsov tom Zab dag dag noj dag haus ncig toj ncig pes li koj xwb, koj mus yuav nws zoo tua dab tsi? Me tub ntxawg, cia los tuav koj poj niam tes coj mus. Ces Xeev Laus tus tub ntxawg los nam zog los tuav nkaus Nkauj Zuag Paj tes chua tes ntiag ntag. Nkauj Zuag Paj tsis kam ces twb nkaus ntaj rau Zab caj dab ntag. Koj nyuag Zab ntawm no tim koj lub tswv yim ntawm koj xwb, koj ntxeev lus hais rau kuv poj niam thiaj tsis kam yuav kuv xwb. Yeej muaj li kuv txiv lawv hais tiag ntag, kuv tua yog tus tua Huab Tais Zaj tus tub tuag, kuv tus txiav taub hau los txog ntawm kev kuv plaub saib koj cia muab taub hau zaj nyiag nqa los lawm xwb mas. Tam sim no koj tsum ces tsum, tsis tsum muab koj tua pov tseg xwb ntag. Koj tseem ntxias kuv poj niam ntau thiab na. Ces Zab chim ces Zab sawv tsees ces Zab thiaj rub rhe niam Nkauj Zuag Paj tes coj los cev kiag rau Xeev Laus tes, tus tub ntxawg tes tias, yog koj poj niam ces koj coj mus, tab sis kuv hais ob lo lus rau koj tso. Niam Nkauj Zuag Paj tsis kam, chua tes ntiag. Ces Zab hais rau niam Nkauj Zuag Paj tias, niam Nkauj Zuag Paj, koj mloog kuv hais tso. Muab tes rub rhe mus rau tub ntxawg, Xeev Laus tus tub ntxawg, coj koj poj niam txav lawm pem toj. Xeev Laus thiab txiv huab tais los ntawm no kuv nrog neb tham tso. Tais luag nyav ntag, Xeev Laus luag nyav ntag. Zab, koj siab zoo kawg, muaj dab tsi hais los soj. Ces Zab thiaj hais li no, Xeev Laus tub ntxawg hais no rau koj na, koj txhob cia siab, koj txhob vam tias koj yuav tau huab tais tus ntxhais Nkauj Zuag Paj ntawm koj, koj yuav tau zoo ib lub neej ua. Koj tus huab tais ntawm koj ib tug huab tais ntxeev siab phem tshaj plaws. Thaum ub koj muaj cuaj tug niam Nkauj Zuag Paj, koj yim tus ntxhais niam Nkauj Zuag Paj no phem li phem yeej tsis tau txiv, tsuas muaj niam Nkauj Zuag Paj cuaj thiaj zoo nkauj xwb. Yog niaj hnub sib txeeb txiv, niaj hnub sib txeeb hluas nraug xwb, tsis tau txiv. Koj coj koj cov neeg no mus txiav ntoo los ua ib lub tsev cuaj chav cuaj hoob rau koj cov neeg, koj cuaj tug ntxhais nyob. Koj coj lawv mus ua koj qhev, lawv txiav tsis tau cov ntoo, kwv tsis tau cov ntoo los ua lub tsev rau koj. Koj twb luam ntawv luam ntawv tshaj koob tso moo rau neeg qab ntuj no hais tias leej twg muaj peev xwm tuaj tau lub tsev cuaj chav loog rau koj cuaj tug niam Nkauj Zuag Paj nyob, koj muab koj tus niam Nkauj Zuag Paj ntxawm rau, coj mus ua vauv, coj mus rau lawv ua nyab. Twb tsis muaj leej twg muaj peev xwm tuaj tau lub tsev rau koj na. Tsam no huab tais Zaj tus tub ntxawg hnov na, nws tib leeg thiaj muaj peev xwm tuaj tau lub tsev cuaj chav loog rau koj cuaj tug niam Nkauj Zuag Paj nyob xwb. Ua cas tsam no koj muab koj tus ntxhais rau nws, ua cas koj tsis muab rau nws, tsis cia koj tus nom rau nws kav? Koj tseem ntxeev siab luam ntaub luam ntawv tshaj koob tso moo rau neeg ntiaj teb qab ntuj no hais tias kawm leej twg muaj peev xwm tuaj muab tus vauv Zaj no tua tuag ces muab koj tus ntxhais rau, cia koj tus nom rau tus kav. Koj luam ntaub luam ntawv rau huab tais xib dub xa puv ntuj puv teb, tsis muaj leej twg muaj peev xwm tuaj mus tua tau koj tus vauv Zaj pov tseg. Kuv tus no tus tuaj mus tua koj tus vauv Zaj ntawm koj tus ntxhais lub qhov muag ntsia ntsoov. Wb ob kwv tij tus tuaj mus tua tau koj tus vauv. Wb muab lub cev ntaj ntsuag tso rau qhov saus lawm, wb dov zeb dov cav mus txhaws qhov tag lawm. Tam sim no kuv yog tus tua tau thiaj kwv tau lub taub hau Zaj coj los tso ntawm koj lub taw rooj no ua pov thawj rau koj. Tsam no koj tseem ntxeev siab li koj thiab kuv paub tias koj yog tus huab tais siab phem, kuv tsis yuav koj tus ntxhais. Kuv yuav koj tus ntxhais hnub puav no koj yuav ntxias neeg tuaj muab kuv tua pov tseg thiab kuv tsis yuav lawm, cia mus rau Xeev Laus. Tiam sis hais no rau koj Xeev Laus, huab tais tus neeg siab phem na, lwm hnub nws yuav hloov siab yuav ntxeev siab tuaj muab koj tua pov tseg thiab os. Koj tus tub ntxawg na xav tias tau huab tais tus ntxhais zoo nkauj lawm, zoo siab hnub tau tau huab tais, lwm hnub ntxeev siab muab koj tua pov tseg. Li tam sim no huab tais ntxeev siab tuaj rau peb thiab na. Koj siab phem kuv tsis yuav koj tus ntxhais. Xeev Laus koj sim xav seb puas yog li kuv hais mas. Huab tais puas tau tshaj koob tso moo rau neeg qab ntuj khwb no hais tias muaj li kuv hais no tiag? Ces Xeev Laus tias, Ua, Zab las yeej yog li koj hais tiag thiab lauj. Huab tais yeej tau luam ntaub luam ntawv xa rau neeg qab ntuj no na, cuaj tug huab tais kav cuaj lub teb chaws luag yeej paub tag tsis muaj tus muaj peev xwm na. Hnub no tsuas yog Zaj tus tub tib leeg thiaj muaj peev xwm tuaj tau lub tsev muaj cuaj chav loog rau nws cuaj tus ntxhais niam Nkauj Zuag Paj nyob xwb. Tsis tag no tsam no tseem ntxeev siab li koj hais thiab tiag, twb koom dej koom cawv na, caw cuaj tug huab tais tuaj koom dej koom cawv ntag na, luag muaj nyiaj txawb nyiaj los tuaj phij tsab phij cuam tag rau, tsam no tseem ntxeev siab no thiab mas. Ub, ntshe kuv xum tsis cia kuv tus tub yuav nws tus ntxhais thiab tso, ib tsam hnub ntxeev siab ho yog muab kuv tus tub tua ces kuv tsis muaj tub los kav kuv thiab lauj, ntshe kav liam thiab lauj, muab niag ntxhais rov qab rau nws lauj no ces niam Nkauj Zuag Paj thiaj li paj paws ntawd los khawm nkaus Zab tes hais rau Zab tias, Zab, kuv txiv txawm yuav hais li cas los koj tuag kuv nrog koj tuag, koj thiaj yog tus pab tau kuv ntawm ntsuj zaj tso los lawm tiag, kuv yuav koj xwb ntag. Kuv txiv ne koj siab phem koj ntxeev siab, tam sim no koj twb ntxeev siab, Zab twb tuaj mus tua tau uas kuv tus txiv tua pov tseg lawm. Kuv yuav Zab xwb, yog koj tsis pub kuv yuav Zab ces kuv yuav hais rau Zab kawm, Zab luam ntaub luam ntawv xa mus rau neeg qab ntuj khwb no paub hais tias koj yog ib tug huab tais siab phem no kuv txiv na. Tsam no tuaj pab tau kuv koj tseem tsis pub kuv yuav nws thiab ces wb yuav muab koj tshaj koob tso moo mus rau neeg ntiaj teb kom lawv paub koj lub niag qe ntag. Ub, huab tais xav mus xav los ces huab tais txawm tias, Ub, Xeev Laus lauj, tej zaum yog li Zab hais lawm tiag thiab, muab xav mus xav los kuv yeej tau ua li hais thiab, tej zaum kuv yuam kev lawm ces tsis ua cas lauj. Yog muaj tseeb li hais tiag, tsuav kuv tus ntxhais yeej ua pov thawj hais tias Zab yog tus tua tau kuv tus vauv Zaj tuag lawm ces kav liam puam chawj koj txhob tu siab na. Es kuv tshuav yim tus niam Nkauj Zuag Paj, koj tus tub nyiam tus twg no los puj sim tuaj yuav tus ntawd kuv mam li muab. Ces lawv txawm tias, Cov ntawd cov phem phem peb tsis nyiam peb tsis yuav, ua nkauj luag tas ntsej muag txoom tas twb tsis tau txiv, kuv tus tub ntxawg tsis cia yuav koj tus ntxhais. Ces thaum ntawd txiv huab tais mam zoo siab ces mam li muab niam Nkauj Zuag Paj cuaj thiab Zab nkawd coj los tuav tes ua ke hais rau Zab tias, Zab, kuv yeej tau hais li ntawd rau neeg qab ntuj khwb lawm, kuv yeej tau txhaum lo lus no lawm tiag. Tab sis hnub no koj yog tus muaj peev xwm tuaj mus daws tau tej teeb meem tua tau kuv tus vauv no tuag, coj tau kuv tus ntxhais rov qab los lawm, ntawm zaj ncauj zaj tso lo los lawm, ces ua li no, hnub no kuv muab kuv tus ntxhais rau koj na. Npaj peb hlis tom ntej no, kuv yuav tuaj ib rooj tshoob rau neb, kawm loj li qhov kuv ua tau rau neb na Zab na. Hais li ntawd rau Zab ces nim no thiaj li muab Zab mus tso nrog huab tais nyob ces thiaj tso Zab tij laug Fwj Xwm nkawd rov qab los mus tsev. Los mus nrog Zab nkawd nyob, nrog txiv huab tais nyob tau peb lub hlis ces o, npaj tau ub tau no los ces txiv huab tais thiaj rov qab sau ntaub sau ntawv lauj, rov qab mus rau laj mej pej xeem, rov qab sau ntaub sau ntawv mus caw cuaj tus huab tais kav cuaj lub teb chaws, rov qab tuaj koom rau nws ib rooj tshoob zaum thib ob ntawd. O, zaum no ces rov qab caw cov huab tais tuaj txog lauj, ces huab tais lawv tuaj txog ces rov qab tuaj hais rau huab tais Yaj Ceeb hais tias, Txiv huab tais, zaum tag lawm koj twb caw peb tuaj koom koj rooj tshoob ib zaug lawm. Ua yog li no zaum no koj tseem rov qab caw peb tuaj koom koj rooj tshoob thiab, cas koj cov ntxhais yuav nquag yuav txi ua luaj li? Ces txiv huab tais thiaj hais rau tias, Nej tuaj txog tseem sab sab nej kav tsij so na. Tag kis txog caij txog nyoog lawv ua zaub ua mov tiav, peb koom dej koom cawv tos qhua, muaj dab tsi peb mam sib tham na. Ces coj cuaj tug huab tais rov qab mus so nws cuaj chav tsev. Tag kis tav su kiag los ua zaub ua mov tiav kiag ces huab tais coj caw lawv kiag ntag lauj. Tsa nkauj tsa nraug ces coj caw lawv sawv zom zaws los mus koom dej koom cawv ces txiv huab tais mam li sau kiag tau ib tsab ntawv coj los twm kiag rau cuaj tug huab tais kav cuaj lub teb chaws, hais rau cuaj tug huab tais hais tias, Tsab ntawv xov xwm hais rau nej cuaj tug huab tais kav nej cuaj lub teb chaws na. Hnub no tsab ntawv kuv caw nej tuaj koom kuv rooj tshoob uas kuv tus vauv ntxawg hnub no mas hais rau nej, zaum tag lawm mas yog kuv muaj cuaj tug ntxhais niam Nkauj Zuag Paj mas yim tus ntxhais mas tsis tau txiv, mas yog li no muaj tsawg tus Hmoob tuaj txog los nyiam kuv tus niam Nkauj Zuag Paj ntxawm xwb, mas lawv tsis nyiam cov niam Nkauj Zuag Paj hlob mas lawv tuaj sib txeeb niam Nkauj Zuag Paj ntxawm, mas cov hlob tsis pub Hmoob los tham li mas kuv tus niam Nkauj Zuag Paj ntxawm tsis tau txiv. Kuv xav mus xav los nyuaj kuv siab lawm kuv thiaj li thov ua ib lub tsev cuaj chav rau kuv cuaj tug ntxhais nyob. Kuv tshaj koob tso moo tsis muaj leej twg muaj peev xwm ua tau. Kuv tus vauv zaj tib leeg thiaj tuaj ua tau lub tsev cuaj chav rau xwb. Kuv tsis paub hais tias nws yog zaj, kuv thiaj tau muab kuv tus ntxhais qua rau lawm. Tom qab no kuv paub hais tias nws yog zaj lawm. Kuv xav mus xav los kuv tsis muaj tub, nws yog neeg nruab yeeb yuav coj kuv tus ntxhais mus lawm nruab yeeb. Kuv cov ntxhais hlob tsis tau txiv yuav tsis muaj twg los kav kuv lub mom yuav los ua kuv tus nom. Kuv thiaj tau luam ntaub luam ntawv xa rau nej cuaj tus huab tais kav cuaj lub teb chaws hais tias leej twg muaj peev xwm tuaj tua tau kuv tus vauv zaj no ces kuv muab kuv tus ntxhais rau, tab sis nej cov ntaub cov ntawv xyov nej txais puas tau los tsis tau, nej yeej tsis muaj leej twg teb kuv li. Tab sis los txog rau hnub no, zaj yog tus muaj peev xwm yog mus tua tau kuv tus vauv no tuag coj tau kuv tus ntxhais los lawm. Hnub no kuv caw nej tuaj ua rooj tshoob no, yog tuaj txhawb nqa kuv tus vauv no, yog muab kuv tus ntxhais no cia luam cob tsw rau kuv tus vauv zaj no. Kuv tsis muaj tub, kuv laus lawm kuv yuav muab nws tsa los ua huab tais los saib xyuas hauv qab ntuj no. Mas nws txawm tuaj ncig ntuj ncig teb ho tuaj txog nej teb nej chaw los nej txhob muab nws hu ua zaj. Nws yog ib tug huab tais los kav qab ntuj no lawm. Mas txij hnub no lawm tod hais rau nej paub nej txhob muab nws hu ua zaj lawm na. Ces txiv huab tais mam muab tsab ntawv coj los twm li no rau sawv daws tag ces lawv sawv daws zoo siab hlo lawv txawm tias, Ub, txiv huab tais los yog li koj hais tiag los? Koj tsab ntawv mas peb yeej tau txais lawm tiag los mas, tab sis mas koj yuav kom peb tuaj tua koj tus vauv zaj no na, tsis muaj leej twg yog muaj peev xwm li peb thiaj tsis teb rau koj. Tiam sis hnub no koj tus vauv no tus muaj peev xwm tuaj tua tau koj tus vauv zaj no lawm ces cia koj tus nom rau nws ua los tau los mas, hnub no peb mam li nrog koj teeb tsa nws ua ib tug nom los kav qab ntuj no los tau. Ces hnub ntawd sawv daws txawm zoo siab tias, Ub, me vauv zaj los, sawv daws saib tsis khuab koj nram qab nram ntsis los tus hais li cas rau koj los muaj. Tib si hnub no na koj muaj hmoo tau huab tais tus ntxhais niam Nkauj Zuag Paj cuaj lawm ces ua li no, peb teeb tsa koj los ua ib tug huab tais kav qab ntuj no tse, peb yuav muaj ib lub meej mom tso tseg rau koj lauj no ces lawv ua rooj tshoob no tag thiaj muab zaj coj los tsa ua huab tais kav qab ntuj, muab niam Nkauj Zuag Paj los ua niam huab tais lawm lauj. Ces thiaj li mus coj zaj niam los nrog lawv nyob ces coj tau leej niam los txog tib tug niag ceb ceb muag tes taw ntxhib khuav xwb lauj, plaub ntxhov poog xwb ces los txog ntua ces txiv huab tais thiaj xaj kiag tub mab tub qhe, hais kiag cov ntxhais qhev ntag lauj, Cov ntxhais qhev ntxhais tu vaj tu tsev na, tam sim no nej cia li mus ua kua tshauv thiab mus de txiv plhaub lauv coj los mus zawv kuv tus me vauv zaj no leej niam cov me plaub hau kawm ntxheeg yeem thiab hloov ris hloov tsho kawm tag. Nws yog ib tug huab tais lawm, yuav tsum tsim kho nws leej niam kawm zoo thiab. Hais li no ces cov ntxhais qhev thiaj li nyo hauv thawv mus de txiv plhaub lauv los ua kua los muab leej niam da dej ua kua tshauv zawv plaub hau ntxheeg txias ces muab ntsis me plaub hau ntxheeg yees ces hnub no ces Zab thiaj tau los ua xeev txiv huab tais tus nom lawm na, ces txiv huab tais thiaj tig rov qab los ua pej xeem lawm na, ces zaj dab neeg thiaj los xaus li no lawm. Ua nej sawv daws tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis, peb mam saj qab mloog zaj tshiab nyob rau hnub tshiab tom ntej no ntxiv na.